Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaisei. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkurrebab, le ngerchelem e ngerchelek. Tal uaisei, sola e me a klebokel a ungil tutau el mer kid el rokui. Tia el mo omes er ngii a MBTV, of course, e dirrek el orrenges er tia er a 89.5 me a 88.5, e dirrek el ngar er a Facebook, sel page er a WFM, el Diaz Broadcasting Company, me ng sebechir el mo er seikid el omes me a ungil tutau el mo er a rokui el chad, e sola e me di ta el sikang el dengar tiang, me ng soak el nguu tia el techall e kmal di mo kedeb a introduction, e sola e kede osus el mo er tirke el kora metekokl e oungerachel er tia el beluu, me a leadership er a beluu er a Belau. E merekong e a uriul er seikid a kuk msa guest er kid el Senator Mark Rudimch, e ngka a ngar tiang el dirrek el mo ouchais er kid el uase ngka a soal lmuut el mo remurt er a third, fourth term er ngii, e ngka a mla mo 12 years el ngar er a Olbiil er a Kelulau, aki dilak el serve at one time, aki dilak el ngar er a Olbiil er a Kelulau. But anyway, ungil tutau el eko er kau e President er a Republic, me a dirrek el Vice President, ungil tutau el eko er kemiu, a Ibedul me a Reklai, ungil tutau el eko er kemiu, me a Bilung me a dirrek el Ebil Reklai, me a klebokel e ungil tutau el eko er kemiu, me a rokui el governors, President er a Senate, me a dirrek el Speaker er a House of Delegates, kemiu el rokui el chad er a Belau el orrenges e omes er tia el program er chelecha el tutau. E kmal soak el olengit el uase bo lsebeched el msa techall a Senator Mark Rudimch, me bo lsebechel el kmo ikel kuk ngar er a uldesuel, e sola e kmo ask er ngii a bebil er kemiu a mle approach er ngak er a here and there, e ask a hard question such as tia el Simrose ngera mle sengkio me a lechub e ng diak, aike kid me a lmuut el bebil a soad el mo oker er ngii me ng mo diak a temed el melai a calls from outside, kede kmal di mo msa techall me ng mo explain aike kid el questions el bla ask er ngak er a rael me a public places, e solang a kliluches e merekong e soak el mo oker er ngii, e mla ouchais er ngii e soak el mo oker er kau aika kid el questions me ng mo answer to the best of his knowledge and ability. A dang e. Okay, me a dal uaisei e sola me a klebokel a ungil tutau, e de nguu a mic el nguu msa Senator Mark Rudimch, bo lomuchel er a program er kid er chelecha el tutau, Senator. Oi, me a ungil tutau e Mister Diaz, e ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui, mo er a rechad er tia el beluu, me a rubekul tia el beluu, me a rengelekel a beluu. E ngak a ngklek a Mark Ualbelau Rudimch, el chelecha el taem ak serve er a ongedei el term er ngak er a Senate. E mera me a duum er tia el, er a buai el okiu a station er a Diaz el me ouchais er a moktek er ngak, me a uaseng soak el lmuut el mo, me a ngklek el mo lmuut el mo er a ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau er a beluu er a Belau. Me ng ak mle choose el mer tiang e Mister Diaz el ng, ak mlo kora expect er kau el uaseng a lak debo er seikid e ng kirem el ta el mesirsid me a rechad a mo medengei el kmo kede ua techang. Me a lsekum kuk tia kede pass aike kid el meringel el ker me a lechub e kede otid el uaseng a ngklel e ng kumdasu e ng ta er a process el kirel a rebek el chad el sorir me a deruchall el buai el mer ngii me te mo ocholt. E kede mo medengei a uldesuir e mo medengei a teletelir le ng a chad el mo er aika kid el deruchall e Mister Diaz a kmal okedeldaol, aika okedeldaol el deruchall, sengkio er kau me a tekoi el molekoi me a tekoi el doruul a sebechel el mo di klengar er a chad. Lechub e ng delengcheklel a chad, rullii el mo metacherbesul, me a lechub e ng rullii el mo sebechel selbechakl. Me ng kede bo loureng a se rebek el chad el mesebechakl er a tekoi el bo doruul er a deruchall el buai. Sei kid e Mister Diaz, me ng mesaul a techall e ungil tutau el mo er kau. Okay, ungil tutau. Ia, ng diak meketengau, ng diak meketengau el uasei, not everybody can come. Uaisei. Betok a remedakt el mei e te medakt a hard questions. Uaisei. E ngak a diak medakt el ask a hard question el mo er tirkang, le tirkang a lebo er a Olbiil er a Kelulau e sola e te mo face a lmuut el kmal meringel el ker me a expectations er a rechad er a beluu. Me ak kmal, ia, exposure. Me ak kmal appreciate er a Senator Mark Rudimch el ngii a every 4 years el mer tiang el ulturk e ouchais er kid me a moktek er ngii el uasei ng soal lmuut el mo le aika kid me aika kid a bo loruul. Me ng soad el mesa techall me bo lousbech er tia el ta el sikang el mengedecheduch er kid el kirel aike el rokui el ngar er a moktek er ngii. A dang e, okay, ka molemolem. Sulang e Mister Diaz, e ng sei kid el molekoi er ngii a se kede oker a meringel el question. A se Mister Diaz a kumdasu a chad a nguu el uasei ng meringel el question a kid el oker a chad a se ng mo se ng meringel el question. Le ngar er ngii a berrotel, le ngar er ngii, sei kid a. E ngak a sel ak mle nervous, a se ng ka mo loker me ak mo mesesibas el mo diak el sebechek el answer. Di kumdasu e, Mister, ak mesibas e ng kirir a rechad el mesang. I see. Me a telitur ngak me ng kirir el mesang. Uaisei. Ngii di el chad el mo remort a kulit er a rechad er a Belau el uasei ng kirir el mesterir el rokui. Le a sel kumes aika el tela el rak el dengar er a chelsel a Olbiil. E kede blechoel oldidiu a tekoi er a transparency me a accountability. A kumdasu a ta er a kmal kirel klou a accountability me a transparency er ngii, Mister Diaz, a Olbiil er a Kelulau. Le kemam a betok e, ngar er ngii a, kede mla er ngii me kede medengei, te 29, ngar er ngii a re 16 el delegates, me a re 13 el senators. El a sel, ua kmo el mo er a one el point, Mister Diaz, er a tekoi er a Olbiil er a Kelulau. Mo er a Olbiil er a Kelulau. Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a rules and procedures er ngii. Ngar er ngii a organizational chart er ngii. E aika el committee a ngar er ngii a ngerechelel. Aika diak el personal kloklel er a ta el senators me tia kloklel tia el blai. Me sei a kumdasu e ng kloklel, ngar er ngii a ngerechelel a Olbiil er a Kelulau. Meruul a llach, e ua el tebechel el executive, el executive a kuk oltaut a llach. E ngar er a omengetmeklel a ureor. Me ng kmal kakerous a, sei kid a soak el mengeteklii, Mister Diaz, er a tel uasei, ak kumes er tia el Olbiil er a Kelulau, e kid a ngerechelel, e ak ouchais el uasei, ng kmal imiis el klou a ultutelel. El deruchall, me ng diak di el deriid er a delongelel a ochur el agenda er tir. E di bo mo, e a rechad er a beluu el di omes er a sengkio. Oi, ng mle sengkio el less, ng mle sengkio el no er a ngerang. E lak a tia el mei e uasei, kmo oker a uasei, ngera me ak mle sengkio el no er a ngerang, me ngera me ak tililuk er a ngerang. E a ta er a example e Mister Diaz a lsekum ke mo omes a ikel sengkio er ngak. A lsekum ak mle sengkio el no er a tekoi, e medengei, ngak a medengei el kmo tia mo merael er a ulaol. Me a uchul me ak uasei ng diak. A soak a rechad er a beluu el bo lomes er tia el uasei ngera uchul me a Mark Ucherbelau Rudimch a mle sengkio el no. Kirel ngar er ngii a urebetakl er a ureor, kirel ngar er ngii a kngtil tia el ureor, kirel ngar er ngii a kisang el mo dibesongel. Me a lechub e ng mo uchul a rechad er a beluu a metemall, me a lechub e ng ngar er ngii a kuk bo el tomellii. Ng diak di dousesechol a sengkio er kid el uasei kede yes ke no, me a lechub e kede yes el remiid er a delongelel aika el yes, e diak omesodel. A di ngar er ngii a sengkio el yes el diak lodengelii a omesodel tia el tekoi. Ngar er ngii a sel sengkio el no, a de ng ungil ng mo bleketakl, me ke mo olekoi er a sengkio, me ke mle sengkio el no er tiang. Me bo bleketakl el oker. Me a lsekum ng mekngit a omesodel, e ke mo medengei el kmo ngera uchul me ng mle sengkio el no. A lsekum ng mlo oldubech er ngii, ke mo oker el uasei ngkang medengelii tia oldubech er ngii. Ngka a bebil tekil. Kuk tia di because ak mle no e ak mekngit el chad. Kele kuk mla er ngii a kilsang el dimlak mesang. Di kmedengei el kmo majority a rule er tia el blai. Kemam a meketeket el politician, yes, sir. So you understand el uasei, ngar er ngii sel blechoel el olekoi er ngii a politicians, e. Oh, I see. El uasei, politics is not a science, it's an art of compromise. Oh, I see. So, e a tia kid a question el mo er kau, Mister Diaz. Ke sel lsekum ke compromise. Ke compromise er a ngerang? Ke compromise er a safety me a security er a beluu. Ke compromise er a politics er kau. Ke compromise er a friendship er kau. Ngera er ngii sel bo compromise er ngii? Sel kemam a rechad er a beluu a sel lsekum kede, a rechad a ngar er ngii a omes a kngtil a tekoi. Uaisei. E ng di obdois a mla se debong, di ua tia el tekoi er a COVID-19. Uaisei. A president a COVID-19, a president a sei, there must be a way. Me ngka kid a mla prove er ngii el uasei kede filter out tirke el smecher me te mo er a ukeruul, e kid a kaias er a rengeleked me a rechedad el mei. O, me a lsekum ke sengkio el no er sei kid, e kede, ngak a omko ak mla er sei, ko mesa president, ko sei, okay, ak sengkio el obengkem e president a le preri tia. Okay. Ng di ko a domes er ngii ng risky. Oh, yes. Uaisei? Rokui el tekoi a risk. Oh. Me a mle tia me a risk er ngii. Oh. Sebechel longasech er ngii er a rechad. Oh. Mo diak el sengkio er ngii, se risk. Oh. A le explain er sel ikal a ko. E a sei kid e Mister Diaz a kumdasu e klou a ultutelel a urerel a media. E a media a ua di blo el becheduch sel uasei a Olbiil er a Kelulau a dimlak el kengei. Ng di dimlak el nguu sel 90% el story er a uchelel sel bo lotobedii sel uasei President a kiei er ngii te mbes kemam a okedei el klebesei. E ng diak a chad el omtok er a return er a rengelekel tia el beluu, ng diak. Alii, kemiu a kuk di mlo nguu sel 1% e kmo se tia kid a ledechor er ngii a lechub e ng diak. Ng ngar er ngii a resolution el mlo meketukl er kau kid a Doctor Emais, Doctor Yano me a Doctor Kuartei, le tirka a professionals er kid. E a bo momes a ngii di el babier, ng diak lomtok. Te di kmo el uasei a kiei er ngii, to make sure a protocol er a safety me a standard er a check er a rechad el smecher a ngar er ngii me ng ua lobii a rechad me ng diak el nguu a threat el me tmuu er a Belau. A di sei a position er a Olbiil er a Kelulau. Ng dimlak omtok, dimlak a kmo se lak el mei er a ngeleked. Me ng dirrek el kumdasu e ng dirrek el fault er a communication. Kirir el mo orrenges a tekoi el meldung me a tekoi el melluches er tia el tekoi. E ngak a mle sengkio el uasei, ng diak, ngak a diak toktang. Ngak a ulorrenges er a Doctor Emais me a Doctor Yano me a Doctor Kuartei er a Maiong. Me te dilu el uasei ng ngar er ngii a risk er tiang, ng diak a tekoi el perfect. Me a chad el kmo el uasei aki ulemtok e mekerang, a kumdasu e ng mengeuid a tekoi, me a lechub e ng kesib a rengul. Ngak a mle dmu er a rechedam me a rechedil el mla er ngii a rengelekir me ak uasei, mo ousubes e ngak a diak toktang, me ng kirek el kild el mo er a toktang. Sei a position el kngar er ngii. Dirrek a ta me bek torek el uasei a kumtok er a rengelekiu ng diak el mei, diak el mera el tekoi. Kele ngar er ngii a chad el soal menguid aika el tekoi el mengar er tia el siasing. Ng di a kulekoi er ngii el tekoi a tekoi er a process. A process. Sometimes ng ngar er ngii a risk el ngar er a chelsel e ng di uasei, a lsekum kemiu el 20 el chad a mla kongei, me bo kemiu me a bo durong, kede durong el chimo el blai as a team. Sei kid a kuk kumes er ngii. Le ngak, se er a Olbiil er a Kelulau, betok el tekoi, ng diak sebechek el mesa tia el 100%, ng diak sebechel el mo my way. Me ak kumes er ngii e merekong e omes a sengkio er a rechad, me a lebebil ak skip, el diak sengkio ak di mengialuk, e merekong e sel lmuut el mei a sei, Senator Diaz, yes, me a lechub ak no. Ng uaisei. Ng uaisei. Okay, le kumes er a decision er a rechad, uasei ng diak sebechel tia el 90% er tia el blai el mla mo yes, e ngak bo kmo no le ngar er ngii me a lechub ak WR. Ng keskel se mle no. Sei a kulekoi er ngii. A process a mla mekedmokl, me kede mereng a stole er a toktang me a Ministry er a Health er a ungil ureor, me a ua retail, me a kafar. Ungil a urerir. Sel kede mera el di omekngeltengat er tir, sei meruul a urerir el mo sel kulebab el sebechemiu, me ng prevent er a rakt me lak el beltuu. Sei a dolengit er ngii me a rekong. Don't you agree that they're doing a good job? I think ng kmal dirrek el mo, I sympathize with them, le tia dirrek el kmal stressful. Le ng ua a chimo e Mister Diaz, sei a debekikl er ngii. Me tirka a bek el sils el di klekar. Me ak mo, I feel for them. Right. A kesus a ki mla tia. E te melekoi er a uasei. Tirka a omomes a psychiatrist el mla mo there's two, three times. Le tirka dirrek el sorir el mo lobached. Le te ng stigma, sel, ei, ka, no, le tirka ngar er a front line, e. Me ng ngar er ngii a chance el tir a mo exposed el mo er tia el virus. Oi, me ng ak kmal ongtengeterir el mekekerei el chad, e sola e ng kmal klengar er tir el tonget el kirel tia el beluu. Tirke kirel sel bo lemerek tiang, ng kired el mesterir a Medal of Honor. Oi. Ka mo me sola tia sure. Oi, dang, sulang, Mister, sel, don't worry about time, you know. Sel tekoi er a retail a kuk er ngii me a kafar me a, of course, a kede kmal mengull er a Minister er a Health, Doctor Emais. A ongtir a retail a kuk er ngii a kmo sei a ki olengit er kemiu, sei lak politicize a tekoi er a COVID-19. Sei me ng ongtir a CDC me a beluulechad el rokir. Le tia el politics, e Mister Diaz, kid el telnga sel, a dirrek el kmal abunai el dongu. Me ng a uchul me ak kuk mengialuk er sei kid, because ng diak el soak el tua politics a tekoi er a ukeruul. Abunai. A tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a skuul, me a tekoi er a security. Ikei a kumdasu el top three. Kirel kltukl a ngerechelel. Bipartisan, regardless of your politics, lak, sei a kuk ngak el, so me ak ulengit, sei lak el siseb a politics a ikel rokui. Kirel el ileakl el tekoi. Mo lmuut er a siukang er kid, a ngar er ngii a ikel kired el protect me ng chelellakl. Me ng selbechakl a rokui el chad. Le uchetemelellakl er kid me kmo se kmo sobechekl ngike el metacherbesul, me a sechudel, me a mechitechut. Ng kirel tabesul a rokui el tekoi. Ng diak di bo lomekbitang me a uchul me ng ngar er a uchul, a kulengit er a sei sel ikal a COVID. Ng ungil me ng milekid a beluu. Me ng meldudesuir a remechesil Belau, me a rubak a kuk mlo mes, mla er sei mengelim er a president. E tia kid a mla tmaut a tekoi. Le ng diak a di chimo el chad e Mister Diaz el oba keruul tia el COVID-19 er chelecha el taem. Me aika el concerns el bla le raise er a bebil er a rechad, a diak el bechachau el concern. Of course, ng ngar er ngii a process, me kede orrimel er tir, olengit er tir, me te nguu el mo er sel kot er a bab el kuk sebechel, e a bo lungil, e kede mo chelellakl, e kuk uase, okay, merekong el olemolem, me le ng kom mla mo er sel kuk er a bab el sebechel. E meldung er a ulaol me a uchul me a rechad a di mo. After that, ng kuk diak a cherodech el kirel mo. Ngak a omdasu el uase, tia el COVID-19 a man-made disease. Possible. Kom omtab aika. A Bill Gates, 10, 15 years ago, e ng dilu el uase a COVID, tia el coronavirus. E mesaod er ngii. Pandemic. Me ngak, oi. Me ngak er chelechang a omdasu el uasei. Man-made. It's a man-made biological warfare. Possible. O, e solang e ng diak, ng di kom omes er a Bill Gates, ng diak loumask. Who knows? He may develop this disease. Ng di mla rullii a vaccine. Ngera me a Trump a walking around without the mask? Ulterekokl el mla nguu tia el vaccine el protect himself? We don't know. Ng di kid a victim er tiang me kede mo remecheremoch el chimo. E a kumdasu el, ak di ngak el analyze er ngii, I may be wrong, ng di kuk uasei, a Bill Gates probably gone away. Oh, could be wrong. A Bill Gates probably already have the vaccine for it, protect himself. E a mission er ngii a sei, tia el disease a mekodoterir a ngar er a 60 plus. Hal di reduce er ngii er a 50 million. O, aike kora di ngar er a bdeluk. Tia diak el sebechel el uaisei, tia ngar er ngii a vaccine el bla lerellii e merekong e mer tir a Wuhan e merekong e mengebelung er kid. But anyway, nothing we can do about that. Ng di coming back to, el ak culture er kemam el uasei, kuk el mo senator er kemiu. Oi, ng mla mo er ngii a three terms, so. Kam du bebil a legacy er kau ng mo ngerang. E le ka mo ker er ngak a kuk uasei, 99 years a kilok mo er a daob er ngii. Tell us el uasei, what have you done for the last three terms? Three terms. Kumdasu e Mister Diaz a. Ali, te mo. A kuk ngak a kumdasu a se ak mle contribute er a process er a ureor. Oi. Le ng aika betok el ureor el bla deruul e me part er ngii er a discussion me ng kumdasu a ngar er ngii a ikel, kumdasu a kede mle enhance er a discussion me a process me a deliberation er a tekoi el mo llechul a beluu. Ia, aika betok el teletelel a ureor. Ngak a mle sengkio el mlo er a betok el tekoi, le kuk uasei a kumes a chelitechetul me a. Ia kumdasu a ktelek el try el force er a issue er a accountability. E me a tekoi er a procurement, me a tekoi er a audit. Er a tia state, kede ko el mo msang el uasei ng mera me a audit er ngii. After so many years. Se dimlak el mekngit a moktek er ngii Mister Diaz, le tia help aika el beluu. Me ng mo sebechel el eliminate er a politics er a kuk telungalek, se ta er a kot el klou el issue er aika el irechar el mei. Mo lmuut er a kora state er a before er a, aika mle betok el findings. Ng di sel domes e ng mla mo klou betok el improvements a mekedmokl er a accounting. Me ng sei a kisal kumdasu e ng klou el ureor el mla mekedmokl, and we still have a long way to go. Me sel omkedmeklii sei kid e a chad a mo mededaes el ng soam el rullii a chad er a beluu me le bo loruul a urerel e ng mo er a eng, mo er a sers, ng oureor, e lak el sal kmal di bekikl er a Olbiil el uasei ngera ki meruul er ngii. Tirke ngera te meruul er ngii. Sei a moktek er ngak a uasei ng soad el make sure a chad a diak el mechelaol er a chad el olab a deruchall. E a accountability a sei kid a kot el klou el aspect er a public governance, a good governance a kumes er ngii. Me ng sebechek el mo mas rokui, sebechek el mo list rokui me a babier, ng di sei kid a. Kame kebeskau a ulal e telkib el narrow, ngar er ngii a mla mo er ngak el sei, most of the time that when you take the floor, yes, you're talking but you're not saying anything. E a kuk uasei e ngerang a sei, ke ousbech a term me a figures el which is, you have to be a PhD er a ngerang klel in order to understand the way you explain things. Sel omeka e dilu er ngak a sei, asking a hard question. Yes, please ask. Oi, me ng diak dolai a kol, se aika kmal di question. Oi, oi. Can you simplify bebil er a el uasei, a lsekum ke uasei, ak mla rullii a odoim me mo mengur. Diak mdu er a sei. Ak rullii a odoim, e tela el ons el Ajinomoto, me a tela el ngera, we don't care. Kemam a songerenger me di mnguu a kall el loia er a bebul, tiang a ki oumera er kau. 16 millimeters. O. Me ng lolekoi er ngii a chad er a beluu a sei. Dura senator kid me bo el simplify a explanation er ngii, straight to the point, so we know. El di sel dula sei, ak sengkio el ngar er tia kid a uchul. O, ak sengkio el yes er tia kid a uchul. Ng di, ng diak el somam sel di el abstain e ng diak uldesuel. O, sei kid er chelechang a lolekoi er ngii, ka msodang. Okay. E le sel uasei, ka ngam sel ng melekoi diak el understand er ngii. Oi. E a kuk ngak el mo dmu ak mo sei, says who, e ta. Oi. Me sel sebechek el mesang a chad el uasei, okay. Sel kisa ak mo medengei, me sel ang mekerang e ngodech el mo rullii el mo understand. Ng diak se ngerchelem. Ng diak, uaisei, e le tia kid, me lak explain er sei kid. Ng di diak a techellek el omes er a chad el uaisei. Ngar er ngii, ngar er ngii, ka hal, so di tiang. Kau a sel mo er a chelsel a beluu, ngar er a restaurant, e ke medengei el uasei, a chelsel Belau a oumesingd er tir a diak a formal education er tir. So don't talk above their head. Okay. Bring it down. Hale, hale, hale ke explain sei. E le sel kuluches me a lechub ak mengedecheduch. E ng ngar er ngii a intention er ngii. A uchul me ak mengedecheduch el uaisei, a soak el reach er a chad el sebechel el mei e ng mo understand. I see. Le udelei a, you're right, the majority er kid a ultuil er a rechad el ngar er a chelsel a Olbiil, ultuil er a duch er a rechad me a klaumedengei er a rechad. Me ng kot el klou a ultutelel a rechad el medengei e meduch a lak longerachel er a siasing, me a rechad el diak lodengei, okiu el tmuu er a delebedeb. Me a lechub e te tmuu er a klaidebang el bla lerellii. Ng a bunai el tekoi. Me ngak a sel kongedecheduch, ak mengedecheduch er ngike el chad a sei, le ngak a bedek me kau mekerang, me lak mongetakl er a diak lodengelii, el mo er a diak lodengelii. Le kirel berrotel er a moktek el kau a medengei, ngike diak lodengelii, ng di ng kmal imes el bliu, tia el cheldechedecham a kmal di bliu er a ilaot me a sukal. Me a rechad a di okiu el mei me te mui a bo luriul e me te lokl a chat e te chelsech e blals. E kemam a daitio, e kemam a milekoi aika el tekoi a ngar er a mekngit e a ngar er a chemical. Ng kirir a rechad er a beluu el mo cherellakl e omes, ng diak el rokui el tekoi a di ungil. A di ng a bunai, a kuk msa le ngelakl e ke mo er ngii e te ruebet er a bitang. Me sel kungedecheduch, oi, a lebebil er a taem ak kmal mo simplify. Ng di lebebil er a taem ak mengedecheduch el warn er a rechad el uasei, a di kemiu a kuk kmal mlai a ngelakl e ngike el chad el ngar sei a chebuul el diak lodengei, me lak mo ngii er a uldesuel. Sei kid a kulengit er a rechad el uasei, sel lsekum kede sengkio el no, lsekum kede mo omtok, me a lechub e kede mo orrekedii a chad e sirsii, me a lechub e kede oklechelii. Ng ngar er ngii a soak omes er a chelsel sei me a uchul me ak mo meruul er ngii el tekoi. E kemiu a decide el uasei tiang ungil a lengelakl a dang diak. Me kulengit er kemiu el uasei, lsekum ng diak modengei, e bo mungil mesa tia el mauer er kau me a delengchokl el uasei, sel omkilengei er ngii a Ideris me ng ungil er kau er chelecha el taem. Aike el tilung, ng ungil er kau er chelecha el taem, kid a omrireng se mo, e mngilai. E ng mlo ungil a dang mlo mekngit. Me ng, I think, ng chad el politics, ak mla remenges, ng ngar er ngii a chad el kuk mera el diak losaod er tir e mesaod, ng uasei ngka el mera el di omtok e di sengkio el no, ngka mla mekesakl. Oi, tia kid a mera. A bembier tia ke mdurung a ke lak, ng se lak mdung e. Ng diak. E mo er a rebai mengedecheduch er a, ng diak kulekoi a kmo sei. Ng diak, te mo er a rebai mengedecheduch er a rebebil er ngak me ak remenges e. E diak el beches el kmo, ng ber tia me ng durkau. O, ng diak, el a tia kid el techall er a, a mark ngeko me ak, o, mei. Please, el oker. O, mo ker a ki medakt el omekedong. Te medakt el tobedang, o. Me ngak a ua iak voice er tir, me ng diak bo dong tua tang, e kau tia el decide el se ng diak do lak ons. Alii, ngerang, ngka kid a bekeu. Ngka kid a bekeu. Soam a denguu tiang. E lang, ng di, ak ua bekeu, kabo. Di sebechel, bo luriul e de skip, bai kere ng mo diak a taem el betok el issue, e. E kau a betok el question. Diak, di sei kid. E ng diak ki mo lak el, ng di ngka kid a mark el mla sensebechel. Ng di tia kid el chimo. Ng di tia kid el chimo. Okay, ng di tia kmal di mo el kerik el kora. Oi. Mister, former senator. Uchel Dix, ng diak el sebechem el, ng diak, ka Uchel Dix, ka kmal di blechoel call er a ikel bek el ikang, questions er ngii a kumes e ng bebil ng diak el important. Please, e lak mcall e ng diak ki mo lak call. Okay? Kid a betok el question el mo olecholt er a uchelel e. Sei kid e Mister Diaz a Olbiil er a Kelulau a diak el ua obis er a president. A president a di medengelii a Tommy Remengesau Junior. Ng di ngii tang e uker a betok el uet me a tekoi. I see. E diak el sebechel oltelechakl er a 12 el chad el ngar er a rullel. I see. Diak el sebechel oltelechakl er a ministers er ngii. Se ngodech, se oberaod e mekeang el kingall. A Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a 13. Me a lebo el mo telechekl a sei, ongilechang a di omtok. E kau a mekerang. Ongilechang a milkerang. E ngera me ke mo, a rechad er a ulaol e mdung e mo otau. Mo otau er a buai. E kau ke mle sengkio el mekerang. Me a uchul me ak uasei klou a ultutelel a Belau a mla mekurs el mo er sel point er a kumdasu e ng kmal cherechar el politics e udelei. E a Belau me a meringel a beluulechad el rokir. A social media me a speed er a communications. A uchul me a president er a kot el mesisiich el Merikel a sei ka fake news. Le te rulochid a sometimes e ng mereched er a klemerang. Me ng ak dirrek el mei el olengit er a rechad er a beluu a sei kom mo kerekikl e chelellakl e omes er kemam el rokui. Le tia el, you're right, Mister Diaz, tia el mera el mei el fiscal year, a Minister Elbuchel Sadang a mle confirm er a July 9 me a July 10 el okiu a simbung el uasei ng ngar er ngii a deficit er a 23.5 million. Tiang a negative 23.5 million. Ua klungel a PSB el mlo dibus. Sei kede er a hardship. Ngera kerul sei, me sei de nguu a loan me ng di de bo el omech er kid el mo 2021. E a ADB dilu el mo. Diak, kede dirk mengii a tekoi. Diak, ak ngiluu el tekoi a mle uasei, sel 60 million a ADB a mle uasei. Conditional? Diak. Reform er tia el finance, er tia el conditional. Okay, me a sei kid e, Udeled Diaz, e. Bo mongil el omes er kemam el rokui el remurt. Tia diak el, ngak a diak mle uchul me ak chelellakl e quiet. Sel metacherbesul a tekoi, Mister Diaz, e ng diak di dorael di oldidiu. Di ak soak a bechachau el tekoi, se kuk di tekingek. Le ng mera el sebeched el ua di omotachereng me a rokui. Di tia el reality a ngar er ngii a negative 23.5 el ngar er a medam. Ke mekerang? Ke suebek el Oreor er ngii, ke mo metek el mo er a Oreor. Ke mo siik a kmo ngera el me umer er ngii, ke mo saul el oisur e mo umer er ngii. Aike kid a mereng el ker, aike kid a kiram el onger rokui. Tia a mo diak el tekoi, e le sei a priority. Le ng klebikl a urerir a rebek el chad er ngii. Mister Diaz, a le ng klebikl a urerir a civil servants, civil pensioners, me a pension beneficiaries, me a rechad er a SS, me a rechad er tia el beluu, me a orretel tia el beluu. Se diak el kekerei el tekoi. E se, you're right, ng amendment made, ng di mla transcend a boundaries. Tia el pandemic, tia el threat er a mla oseches a tekoi er a transportation. E le ng mekerang a kungodech er a chad el diak lodengei aikei. E le ngike el chad el diak lodengei aika el tekoi er a ochur, ng ngerechelek el kirek el make sure ng protected. E a lsekum ng diak el sebechek, ng diak el kirek el mong. Sel bebil er a taem e, Senator, e doungerachel er a rebetok el chad, e ng diak a temed el tirka songerenger, me ng ngak a lorael er a bebul a tebel, e berel, lak explain el uase tia el mo ngar er ngii a tela el teaspoon el sar me a tel, di mdu el uase tia kid a kall el mo mengur, you have a choice. Me ngak me ke survive, a lechub e ng diak mo ngak, you make that choice. Di sel explain el mo er tir e ng ngar er ngii ngike el sharpshooter el ngar er a chelsel sei kid el crowd el mo uasei, e ngera me ng uaisei? E se ngera me ng klou a kelel er a kelek? E me ke mo mechesang el answer aikei kid el choitii a kall el kirel ngar er a bebul a tebel el omkar er kemam el rokui. Me ng ngar er ngii a kemam el ngar er ngii a rechad er a bebil er kemam el instigators. Uai, kmal ungil. E kirel. Mister Diaz, sei a urerel Olbiil er a Kelulau. Ng diak di because e ke popular e ng all the same el mei, ki di mo dechor e salute, se melorael. Ng ngar er ngii ngike el kuk mo dechor e ko sei, ka hal e mstop, ka make sure sa, ka make ka mo er a bok e tengem. Me ng diak sebechem el uase tia, tia ng di tia kid a soak. E le sei kid a dirrek el kmal ungil. Le sel lsekum a chad a me duum. E le ng tia kid el ngar er a point, ngar er a urerel Olbiil er a Kelulau. Tokohi. Oi. Tutau. A Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a kot el omengiuel, ongeru el omengiuel, ngar er ngii a ongedei el omengiuel. Uaisei. Sel lsekum a ki introduce er a llach. Uaisei. E ngak a dengchokl el omes, se ngera moktek er tia el llach. Ke bo menguiu er a legislative finding. Uaisei. E ng me tuobed. Ng ngar er ngii a remeduch, totobedii, omes er a kldrel a ulaol. Uaisei. A lebo er ngii a ika, hal, diak hal amend er tiang. Aika kid a ikel diak mues a rechad er a beluu. A uchul me ng kirel ngar er ngii a discussion. Le kom kudmeklii er a during recess. Sebechel. Aika kid a ng kora mondai er ngii a rechad er a beluu. Te ngar er ngii kom di mo obengkii a tekoi, e ko er a recess, e a lebo er a sel mo ungil. E lak mo me aki omulak er a ruatang. Kemam. Si? Me ngera me ak ngtik. Ng diak. Ak meruul el ak ngtik a se dimlak. Ak oumera er kau se mo er a camera. Uaisei. Ng di se lsekum kuk decide a se ng diak el uaisei. Oi. E ng kired el treat el ureor el mo ungil. I see. Me sel ongeru el omengiuel, e sel tobed a ureor er a committee report, e sei kot el rokui el daul ureor. E sel lsekum a ta er a klebesei a chad a mo oker a intent. E ng kirem el me oiues e se tiang a mo uaisei. However, kot el betok el llach a amended by floor riders, amendment, floor amendment. Oh, I see. Aike di sometimes e ng diak omesodel me ke mo er a journal, sometimes e ng diak. Me ng ngera uchul me ak blechoel el mo uaisei, because ng soak el uasei make sure a teletelel a urerel a Olbiil a bleketakl. Le chetemel a llach, Mister Diaz, a se a rokui el tekoi el mo llach a kirel menga edei el omengiuel. Ng uaisei. A chelecha ki mo medengei el process. Yes, sir. Ng di kemam er chelechang a tia kid a. Chelechang kemiu el uase ng soak el lmuut el mo, uaisei, senator er kemiu. Ka bo mchelellakl e bo mungil el omdasu el uase ngera sel bla mrellii el part er a legacy er kau el soam el uasei 99 years, tilechang Diaz, okay, say example. Chelechang ngera sebeched el mle uasei, me aika el mocha merek el edei el term, ngera llach a bla author me a lechub e ng part er ngii e kede kmal ousbech er ngii er chelechang. Ka el kluut el okedii a question. Ke mle sengkio el yes er sel medical insurance? Yes. Sel a lechub ng mla er ngii a reservation. Ng mla er ngii a reservation, a se er a, ng di ka mla mo, e le kau mla mo er a ongeai el Olbiil. Ak melekoi, le kusiik sel legacy. E le se er a, part er a legacy er kau. Se er a ki mo er a report er sei, e ng sel taem er a dosiis er a ongeai el Olbiil. E mle, ng ua lsal mle metacherbesul a government er a revenue. E sei kid el taem e ngak a oldubech er a tekoi er a insurance, e. Ng di se mle tax el mo er a rechad er a beluu el already ng suppressed a income er a rechad me a makit, me a keizai a kmal meringel, ke remember, ng di me a dengki er a cheral. Ng di mle close up tekoi el siobai. Me ngak a uldubech a se me de pass a chelecha el bill e de delay er a implementation er a tax. Sei a mle omesodel. Tia el kohi e dolim er ngii, Mister Diaz, a ungil kohi. Tia el kob er a kohi, a kuk di ousbech er ngii el okesiu. Tia el sekurur er ngii ng mle beans, e ke grind er ngii. E er a mekeald. E kora mo molit er ngii el mo tia el, e kora tungil a filter. Me ng a rokui el tekoi a ngar er ngii a ngar er a, diak a rokui el tekoi. Di ua lius, di ngar er ngii a klekedellel el rokui el di ousbech el rokir. Me a ua ikel riruul er a Olbiil, ngar er ngii a chad el kirir el omiich, ngar er ngii a kid el chad el omes, ngar er ngii a chad el suub, ngar er ngii a chad el kuk meduch el mesaod. Tia kid sel di mo er a rechad er a beluu el uase ke spend a temem el kengkiu. Uaisei, e kemam a betok. Ng kid el mei a ikal ngerang. Le ng diak sebechek, ng diak meduch er a rokui. Diak kuk Captain Clayton, ng mera er a bab, mera er a eou, ng mlo mechidei sel omengitakl el uase ak ngar er a rokui e ng mo medechel a rua tang. Uaisei. Le ng kmo el chelebakl e ng Diak dolai kol, ng di ka medengei a sei kal dosaod a kmal highly controversial. Quite controversial. Alii, kemam a diak ki mo lak kol. O, ng diak, di uasei bo lsebechel e bo mo lak kol e ng kmal betok a beluu a kmal ngar er ngii a bokel el kirel a senator. Sel soam e, Mister Diaz. Ng diak, ng ka hal el losaod, ng dirkak el bera platform er ngii, ng ka di mle 30 minutes, e te di mla meka 30 minutes, me lak msa another hour. O, le ng kmal interesting, ng ka bekeu. Ng ka el Senator Rudimch, ng ka bekeu el chad el mle tiang e mle uase open, everything, anything. O, diak mo lak kol, ak medengei el uase ko lak bo question er a rechad er a beluu. Me ng tia el melasem el omet el mo er ngii, di se kbetii el mong e ng mo medechel el bediak a omerang. Me a lechub e mo er a el mo er sel mo er a el, Mister Diaz, tia kid a kot el klou a ultutelel el kumdasu e kom sulang el oker. Ke mei er ngii el oklou el idem. Me a kuk beluu el kirel a rubak e Mister Diaz, I will accept it. Tia kid a one. A me a tekoi er a majority me a minority. Tia kid a question el debate er ngii a beluulechad el rokir, a tekoi er a democracy. Let's say kede 101 el chad. A 50 omtok, a 50 oldubech. Ngike el di chimo el chad el mo meet el mo yes mo no. Ngike ng omtechei er a interest er a ngerang? Di omtechei er a 50, e. Sei a uchul a Olbiil er a Kelulau er kid a odd numbers. 9, 13, 15, diak el sebechel el mo even el split a ikal 50-50 mo diak. Yes, sir. Me a uchul ng odd numbers. Me lak dongel mo tekoi er a ochur. Ng ta kot el mo takai a sengkio er ngii. Ngike el di chimo el chad, e a 50 lose, a 50 or not necessarily te kongei el rokui. Ngike el di chimo el mle tip er sel olbedabel, ngike kid a gain. Me sei a blechoel el kngtil aika kid el ureor. Ngak a ngar er a chelsel, me kom mla er a chelsel. Betok el tekoi a mo, bo doumedengei er ngii, e mo bekikl er ngii, le kid a beluu er a llach, a uchetemel a llach a llechukl el tekoi. Me sometimes e kede luchesii, el di kid el osechesii, e di kid el tomellii. Kulleker aika el llach, aika el llach a ngar medad, dimlak di kibeteket el dum el lochetil. Ngak e senator, ngak e senator sel kerur a tekoi. Yes, sir. Every day sel kbikis a tutau. E ak mo melechesuar er a negative impact er ngii. Ng di kmesisiich el omdasu er sel el positive. Ak mekdebechii sel klemeriarreng er a renguk el uase tia klelii e ng ungil er a rechad er Belau. I'll die for this country. I'll die for my people. E ng di ngar er ngii sel kekerei el ngor el uasei, bo mkerekikl a lii ke mo mesibas. Yes. O. Me sei kid a, we should be aware of that. Ng di, at the end of the day, ak ngilai a kall el locha er a bebul a tebel me a rengelekek a sebechir el omengur el rokui. Ng di bo explain el mo er tir a se, sa tilechang kid er chelecha el tomato el mo ngar er ngii, chelechang tilechang a ngii a ngera me a ngera er a chelsel, e a lsekum ng diak mo ngar er ngii el ua tir a teletelel, e ngike kid el ngar er sei a metemall. Me kede di mesaod e ng mei el ta sils. Diak, me a dang ungil. Me a ungil me kom mla dulii tilechang me lak mesa me a lul. Teletelel a government el ousbech er ngii er chelecha el taem. Oi. Ak meskau a chimo el 1 gallon el ice cream le ng kmal meched a rengum, me mengat a rengum, me soam el mei me a merekos. Me ak meskau a chimo el 1 gallon el ice cream. Okay. Mo er ngii me bo lungil a rengum, Senator Diaz, ng diak di tiang a ngar er ngii aika kid a kngtil. A ngerechelek a uasei, aika kid a kngtil tiang. A llach me ng tema, o ng mo nguu a olib, a lechub e ng sebechel el mo merimel sel chais. E tia kid a soak. Uaisei. Sei a soak. Ak mo kullii sel soak. Ng di lak a bum. Ak ulebengelii. Ng di lak a mdula se tia mekngit, e ika kid me a ika kid me a ika kid. Me ng ngera ungil er ngak. E mdula se, ng diak kudengei. Ng diak, and then you make the choice. Di ua tia el blim el moruul er ngii. Keruul a blueprint er ngii. A chad a luchesii a mle, sel oba er a blueprint, e kom sinsads er ngii me ng mo ungil. E mo chebichil. E kau a owner me ke mo uase, okay, aika kid checklist. E a engineer, architect, ocholt a ikel options el mo er kau. You're the one to decide. Ng diak el ngii a me kmo uase, ng diak ngak a medengei me ak mo, ng kirem el oltirakl er tiang. There are times e ng kirem el di kau a decide. There are times e ng kid a kuk mo take er sei kid el fiduciary duty e decide. Well, it depends le sel loluches er tia el blueprint e ngak a dechor er bita, a dechor er bita er ngii a se, rullii tia el mado el mo er sei e nguu tia el uase, me sel bo lemerek tia el blueprint, e ak agree, and I make the down payment, a se start. Me sel bo lemerek e te di meskak a keys el obengkel a warranty. Uaisei. Ng di ke medengei a kulekoi er ngii a process. Ng kirel ngar er ngii a discussion. Ng kirel ngar er ngii a objection me a rokui. Because ng soam el osiik el uase what's the best and safest way to go. Ng kirel a chad el lochotii a concern. Ng diak el sebechel di yes, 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 yes el rokui, le kede mo remei el rokui. A majority is not necessarily. Kid a kmal mla spend a temed el kaubitekang er tia el abstain, e. Ng diak me mkulekoi, me touch a kid el rokui el moktek er kau. Buai ngka el Senator Rudimch a mla obengked el three terms, which is about 12, a merekui er a 12 year er ngii. E ngar er ngii a, e me tiang e olturk er kid, e kid el voters, ng ouchais e olturk er kid el uase kmal dirk ngar er ngii a klemeriareng er ngii el remurt el mo er a Senate. E sola e ngar er ngii a list of things a ikel soal el mo meruul el dirkak el mekedmokl me ng ngar er medal. Me a kulengit el uase me debsa techall me le kedmokl a ikeikid el mo merekung, e a soad el debate er ngii e ng mo after sei ikeikid el ngar er a platform er ngii. Is that okay? I hope so. Okay, diak, go ahead and do that. Oh, Mister Dasan, di soak el tia, ak di mo dmu el ocholt a bebil er a position er ngak, me ke mo medengelii. Me ng mo sebechel a chad el mo medengei er kid el uase ng ua kora domdasu e. E lak a di kbeskau a chimo er a osengek er tia el government. A government, the way it's set up, el chelderodel, a ngar er ngii a rokui el techetechel a ngeso el mo er a rokui el chad el okiu a security, me a education, me a ngar er a hospital, a ukeruul. Ngak a kuk omes er ngii el uase ng uchul me ng kired el mo, sometimes el mo kmo el uase ng diak, e omeklatk er a rechad. Tia el government a limited a resources er ngii. Me a bo derurt er a ngar er a rechad el uase ng somam beskak, ng diak kirel osekerir er ngii el ngiluu er ker, kemiu el saul. A kumdasu it becomes an irresponsible governance method. Ng diak sebechem el di orrenges a rechad el di olbiil el uase ng somam tia el mo. Ng tela a rechad, tela a rechad. Ng ngar er ngii a chimo el rubak e Mister Diaz. Mo er ker er a ngar er a skuul. E le bong e ng metengel er a mlai e kmo se, pa, beskak a dala. Se rongal, ng diak a dala er a manek se. Kau di beskak a dala. Me ngka el demal ngka el buik a se olek. Me ngka a ouchais a se olek, ng mlo diak, mlo metitur el answer ngka el buik. Le ng tia mla mo er a entitlement me a demand. E udelei Diaz a se dangerous. A omerellel a chimo el beluu el mo uaisei. El mla mo er ngii a mob mentality. El uase ng di somam, somam. E a omesengerel a buai el ngesonges a lechub e ng negative. Me ng kired el melewodeb a rokui el tekoi. Ng diak sebeched el di mo oltirakl, oi, ng somam me aki nguu el meskemiu me a ongit. Tia el blai, ua ia bla bo dolemors a saidio er ngii, ngii mesiik tia el blai me ng mo bechachau. And then e ng mo er ngii a anarchy. Ng kirel ngar er ngii a sense of order, social order. El okiu a uchetemel a llach, ministers er a ikel rokui el teletelel a government. Ng kirel chelellakl a beluu. Le kid a bo lak doltuil er a llach, e di dorrenges a chedal di mla sorir, e tia el beluu a mecharad. Mo diak omengull, mo diak omerengmes a delongelir a rechad. Ng kirem el control er sei kid el expectation er a rechad. Alii a September 30, end er a fiscal year, e mla confirm a minister el uase ng negative 23.5 million. Ng keskelel sei a diak lodengelii e di oldidiu el uase ng somam a ngerang, e ng somam a ngerang. Tia el government a uchul a keisel a rebetok el chad. Me kede mo er sel ongerung, a government a kirel tabesul omerusel a techall el mo er a rokui el chad. Er a kot el mesisiich el mo er a kot el mtachelbesul. Ng ngar er ngii a perfect government el bla mesa er tia el beluulechad. Udeleng se mlo kedir sei, you strive for it. A Merikel el kot el merael el beluu a trillions of trillions. But udeleng diak dua se diak perfect. A kulekoi er ngii a se, you strive for it. Ke oureor el kirel. A rokui el chad a mo mesesibas e mo metetertor. Ng di lak mechitii sel moktek el uasei, ke melasem el oleked er ngii er a ungil er a rebek el chad. A kulekoi er ngii a uasei, lak mstop er tia el kederal omerael, e bo morrenges a cheldel di el uasei, ngera me kede omtok, ngera me ng soak e. E le sei kid e ng dum sel dongu el mekngit el politics. Di le chad a di omtok, ng omtok er sel soak me lak mo rebet er ngii. E ak mla remenges me ng kuk llemeltel uaisei, tia a llemeltel a chad er a chelsel a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Me te mo melib a tekoi, me a lemo, e diak lodengei el mo er a blil a rechedad me te melekoi mekngit. Sometimes e ng diak lolib a tekoi, that's how they understand it. Uaisei, ng di a kulekoi er ngii a uasei, ng di, to be fair, e te dulii el mo er a chad, sei kid a kulekoi er ngii. Me a speedo me a telluloid a mo er a chad, which is not fair. I see. E diak kobes a techellel a chad me ng sodii. Ngka kid el di osisiu el rubak el melekoi er a ngelekel. E Mister Diaz a kmal kumdasu e klou el ungil osisechakl er a ldilding. A omedobech er a oles, e ng diak el sal meringel el ua omedobech er a tekoi. A chad el melius er kau, siulesau, tu. A mekngit el chad. Me ng kired el kerekikl er sei kid. Kau a physical fight, kede tmuu er a chelsel a octagon e Mister Diaz. Ng sebeched el kursi el mo merek e ak siub e sei, ke mlo mesisiich, ak mlo mesisiich. I see. A chad el merael el melaes er kau, oltuub er kau, omtruub er kau, melemall a chisem, a mekngit el chad. Ngke kid ngike el kot el kdengud el chad er a beluu er a Belau. Me a lechub e ng beluu el chad el rokir. Le ikei a muchel a mekemad, ng breed a delengchokl, ng tomall a delongelel a ruchad me a rudam me a rudos. Me ng kot el klou a urerel a media. E ak dirrek el olengit er a chad el sengkio a sei, a mla change a beluulechad, me a text a kuk mereched er a chad el remurt er kau me a lechub e ng mekedong er kau. Me ng kired el kerekikl, aika kid el tekoi el molekoi el bla krenges el betok, a mekngit el tekoi, ng di kuk llemeltir el uaisei, ng di cheleuid el tekoi. A uchei er a bo msiseb er a politics. A demam a mle politicians all this life. Ke mle medengei el uase a politicians are subject to criticism? Of course. Ng di, tia kid a answer er tir. You're subject to criticism, comments me a rokui. But not necessarily ke accept el tekoi, a diak el mera el tekoi. Oi, ke blechoel melekoi er ngii a se a break the robot er a blil a Tiual. Ng uaisei, se belkul a tekoi. Ng di not necessarily ke accept a diak el mera el tekoi, me a cheleuid el tekoi, me a cheleblad el tekoi. Le kuk mo dmaut er a llach er a slander me a libel. A tekoi er a omeluches, me a tekoi er a omelekoi. Aika a ngar er ngii a ombil tekoi, ngar er ngii a, me ng kired el kerekikl, ng kired el osiik er sel balance, se ke mekerang, ngar er ngii a llemeltel a chad el di oldidiu. Ng di dirrek ngar er ngii a llemeltel a chad el diak bo lemechad a dingal er a chad el di oldidiu. Ngar er ngii a llemeltel a chad el speedo, ng di diak a llemeltel a chad el risk er a life er a chad el otengei a chad er a rael el rorir a rebek el chad. Tia el llach a take care er ngii. Ngak a mlo meduch el, a uchul me ak uase, ngak a se er a kngar er a Olbiil er a Kelulau. Te meleseb, te mlo physically, te attack er ngak, oi. E ngak a sei, the reason why they're doing that, because what I'm talking about is effective. Ng mla start el oureor er tir. Oi. Sel ak dula sei, 25 years, tia el llach er a mekngit el kar a kirel mo 25 years, meseseb a ua el mlik e meseseb a chimong, e ak medengei el uase tirke el olterau a drugs a er a rengrir er ngak el kmal mera el makit. Ng dimlak ki ba. Uaisei. Ka bla, ka, Mister Diaz, a lebo tik bek sel a kuk observation a rechad el omes er kau. Okay. Kau a blo SP part 2. Ke mlo SP part 2. Me a klok el CM el di ua SP sel taem, e. Ng diak a probable cause e te tmuu el break a delengchekl a chad e subpoena er a. Te melai a lebechiil e, dirrek. O, dirrek. Ngak, ng di mle medengelii a renguk el uasei, tia bo ksiseb er ngii, tia mekeald. Uaisei. Ng di tia kid a dirrek el ta er a ues el lolekoi er kau, e. Mo lmuut a Mister Diaz a mlo Invincible Diaz a mlo abunai. Le kau a sel uasei ngak a Mister Diaz, aika tekingem. Ngak a olab el, ngak a olab el mo er, ngak a olab el mo klemerang, me a llemalt. Me a llemalt. Aika tekingem, uaisei. Me a quote er kau. Ng di sel dorael el mong, e a rechad el politician a se ngka el Mister Diaz a mla mo dongu. Me sel invincible er kau, me sel popularity er kau, a rechad a kuk mlo omes er ngii el uasei, ngkang a mla mo political tool. Le ak mlo politician, ak mlo politician. Uaisei, uai, me you became a political tool, le kuk tomall a rellii a rebebil er a rechad. E lak a tia el mla kuk tobed er a politics, e me tia dengchokl, uasei, tia el station er ngak a kmal di mera el self er ngii, me kede mo olengeseu er a ngii. As much as I can. See, now you're coming back to your roots. Ke Ke mlo mo keang el mo er sei e lmuut el mo er mang, e lak lmuut el bak el mo er a original Diaz. See? Ng di ke telkib el soft er chelechang, me ng di ko telkib el ko a chad er chelechang. Ng diak kuba, ng di ngak er chelechang ak mesterir a techall a rechad el mer tiang, e kmo uldechederir me a uldesuir. E ngak a diak topic er tia el show. Oi. Le ngak a But you've come a long way. I've done, I'm through. I'm set for life. El government er a Merikel a omeskak a pension er ngak me a government er a Belau. 23 years later, Mister Diaz. Oh, ng di ng soak el uasei a voice of the people, el diak el sebechir el melemalt el kmo er kau, me te mei kmo er ngak el uasei. A next, ng techa ngka el Mark Ngekong, me ng, oh, e a Senator Rudimch a mei. Ka, sel lekong a se ka mo ker er ngii el uasei ngka ngera me ng di abstain, ng diak a bdelul. Me a lak mo me a voting records er ngak a uasei ng kmal techesang, e le te like it. Ak kmal di mo nguu sel chimo. E mekukii e kilungil. Ng diak lomkuk er ngii, ng straight el question e ko er kau. Ng diak ungil. E ngak a melekoi er ngii, lak mo er a facts. Oi, ng ngar er ngii a record er ngak er a abstain. Ng di dirrek el kmal betok a no, dirrek el kmal betok a yes. Me kuk tia di bo mnguu a di chimo e mla se ngka el Mark a tia kid. Ngak a Mark el omtechei er a yes me a no me a abstain. Me ng sometimes aika el chad a meduch me ng. A lsekum kuk nguu a pulpit er kau e mengedecheduch e di rongesii a one side, ng diak el fair el mo er a chad el dengchokl el orrenges el di metetechoel er a chelebullad el tekoi, e a chad el outekoi er a tekoi a diak el sorir. A kulekoi er ngii a sei sel ngerchelem e Mister Diaz el mera er a belngel a rael. Best er a techall me losaod er tir me ng. Me lak di lomekbitang a rokui el tekoi. Sel lsekum ng dulii a se ngkang a mo isei, e lak outel el mesaul el meskak a techall. Me a le kuk sodak ng kul ua se ngkang a mo isei. Ng sodak a ikal question er lak a mle uasei. Ng diak a dolai a kol, me aika kid a bebil el mla mei, ng diak dolai me a diak. Me ng diak, a lsekum ng di ungil me kede dulii, a sometimes a chad el kol a telkib el kom ngetia. Ng oteklid el tmuu er a chimo er a area. A lsekum you facilitate the discussion me a lungil. Oi. Example, okay. Te di mat, te di mat. Oi. E solang e, le ng, el a tia el talk show er kid er chelechang a diak a border, diak a border. A dang. Kirem el diak a dou softball, me a diak a mo tennis, el a rechad a diak lomes er kau el uasei wrong or right. Yes. Te omes er kau el uasei how you take the question, how you understand it, and how you present yourself. Yes. Oh, te omes aikei. El a te omes a chelesulam dam, te omes aikei kid. A ngerchelek a di ask er a question, e a rest of it is up to you. Uaisei. Oh, le ng diak el question er ngak, aikang a medu, kau tia dirrek el medu el mer ngak. Oh, me aika kid. Kau omais me ng betok a, kede osiik a ikel kuk a Merikel el mo loker, me a telechakl me soad el melai. Ng diak di lomais er ngak. A dengua a ouring er a ngar er a 3 o'clock, ng sueleb er a klebesei. Me a text, me a email. Me sel lemei a kuk di nguu el er a bdeluk a se, e le kmal mei e ng kung a expedite el uase tia di ungil a kesk er ngii, di ua chelecha el tutau. O, el uase, e ke mo diak dolai a kol, ng di ngar er ngii a question er a chad er a beluu el mo olab, e ask. Me aika kid el chelecha el kesk er kau. Oi. Ng di kid a mla lmuut el tuobed er tiang. Aika el ngar er a platform er kau important el mo tuobed. Oi. Mo tuobed e merekong e. Mister Diaz, ng kmal klou a tutau e sei kid el melekoi er ngii me a uchul me ng dirrek el soak el highlight er tia el ikal a dengua. I see. E ng ngar er ngii a chad el mera el sorir a dolai a dengua. E dak explain el uase ngera uchul me ng soak el rullii sei, e le ng dirrek el sebeched el mo negative remarks er sei, ng medakt el melekoi, ng diak el sei. A kumketakl er a ngera el dolab. I see. Kau a media person. You're the voice of the people from the media, free media. Free, free. Ngak a at large me ak uase ng ua kumtechei. Me aika el ngera el dolab a meklou a ultutelel. Senators, delegates, me a state legislators, me a governors, me a chiefs, ng ngar er ngii a ngerecheled el rokui. Ng dirrek el kuk mla mo hire er a Olbiil e Mister Diaz. Sel dedu el uasei, a rechad er a beluu a kmo. Ka hale denguu el mesterir a rechad er a beluu. E diak mo cheteau el desuem. Uai omongil, uai omosa, uai omoreked a, e mongil me okisel mo ungil a kesesok el mo er ngii. You know? A sometimes ak mo abstract me sak ng tia el tekoi el telkib el ngar er a 40%, 50%. Me ng mo er ngii a reservation er ngak. Kuk se tia el a sa mekil er a ta er a taem. A uchul mo er ngii a abstain. Me ng dirrek el diak el sebechir a rechad el mla mo er a Michael Deruchall, e di el uasei ka hale bo, me a ngerchelam a you're right, ng mera el kirem el mo er a beluu e mo uldesuir a rechad e te er a oltaut. Ng diak el sebeched el mengiil el uasei tiang a mo er a ngerang. Ng di dirrek el kirel el uasei ng diak do, kuk di dengua special interest, e udengudemei, e kora politicize er ngii el ongechii, el cost er a rechad er a beluu so much. A kulas el meruul er ngii a melebodeb er a a cost against the government. Me ngak a kmal soak a tabesul government. Ngar er a optimal balance. Ng kuk tekelengelakl el mo meruul a dak el ureor er a government. Sel bo momes er tia el budget, Mister Diaz. A llechul a iosang er a beluu er a Belau a kirel ngar er a core services er a, essential services er a government. A government a ngar er ngii a ngerechelel. Ng diak el kirel deviate el mo mesaod a tekoi el kuk kmal mekekerei el sebechel aika el agencies er a government el remuul. Me a especially budgeting. Sel mo kmo a deviate er sel core me ng diak a oversight me a rokui, ng diak lungil. E a uchul me a government a di mera el mo klou. Because of the political tool. Me ng sei a danger el domes er ngii, e tia kid a kot el meringel el test el mera el mei er a negative 23.5 million. Ng ngar er ngii a rokui el tekoi el uasei, oi, ng kired el di omals er kid, hal, e mekerang a bo mharau er ngii. Ng hal kuker kau, ngera me komes er tia el tsunami el mla mebuch er a chelemoll e merekong e remurt el mo betok er ngii. Ngera el technique a omobang, me a lechub e ng idea a omobang el uasei, ak mo smiik a udoud, tia el 23 million el molekoi er ngii. Uaisei. This is the way I'm gonna fix it. I'm gonna be part of the winning team, el mo siik a kerruul el offset er sei kid el 23 million el shortfall er a budget. Uaisei. Okay, chelechang, tirka me ng dirrek el challenge er a bek el sils er a COVID-19. A chad a di sorir a betok, somam tilechang, somam a ngerang. Bek el sils ng diak a bo el, ng tekoi er a Merikel insatiable, ng diak a sebechel el mo satisfied a rokui el chad, e. A skel a udoud. A sel meleliuekl a tekoi er a marijuana, medical marijuana, tekoi er a cryptocurrency, tekoi er a casino, me a lmuut el bebil, me a tekoi er a lease, me a investors. Me a tekoi er a oil er ngii. Me a tekoi er a oil. Aike kid a ngar er a options el mo er a rechad er a beluu. On the other side of that, Mister Diaz, a cost er a aika kid el uasei, kau kosiik er a ngerang e tela a cheral. Uaisei, for example, a foreign investment. Ngera el foreign investment a soam? Ke nguu se el klungiolel a beluu el nguu el otobedii, me a rechad a meruul a okiak er tir e kede ngchokl e mengiil a change, e mengiil a tax er kau. Ngera el development a dosiik er ngii? Way up before aika el mondai. Ngera me a chad a ngar sei, e omuked er a tourist, e ngosukid a skoki er tir, me te ngar er a bus er tir, mo er a hotel er tir, el mas er a ert er tir, e mei el merael, e sewage er tir me a. E mla kmal med a lmed e toma, e ola dengki. Ng mlo er ngii a head tax. Me ng, a rechad a ki, sei kid el kede mo kerekikl er a rechad el di uldesuir e somam tilechang er tia el techall. Ng di se diak sel revenue, sel dollar sign, a blechoel ngar er ngii a cost er ngii. Oba er a tekoi er a ochur e ngar er ngii sel cost er tia el ochur. Ua tia el revenue. Oba el kora ngii tekoi er a se kede ngar er a skel a udoud. Kede ngar er a skel a udoud. Okay, a internet gambling. Uaisei. Ke mle sengkio el yes? Ng di a sel ngar er a. Ng di a tuobed er a Senate. O, se mle pass, se mle, ka mle sengkio er ngii er a ongeai. Ng di a se casino. Sel tia internet gambling. O, se ngar er a committee. Dirk ngar er a committee, dirk ngar er a tuobed. Me a le ko, ke mo sengkio el yes? E le sel, kemam a mle, sel internet gaming se technical, e. Me ng di mo er a aika kid el concerns el mle raise a committee, me a kired el mo sei, ng di de bo sei, kede mo, kom makai me a uriul e de sorir. O, ng di kulekoi er ngii a mla sei. Hal kbeskau a chimo er a example, e. Ke kmal songerenger. Me ak nguu a odoim el nguu el loia er medam. E uase, tia el dil a ngka kid el uai a John Doe, e? E ngka John Doe a dirk tilobed er a kelebus el lululterebek. Ng diak kungar er ngii. Se ng sebechem el ulaseng, because a chad el mlo er a enguu ngkang a, le prefer er ngii el mo tekoi er a internet. Okay, lak meskau tia kid el henzi el mo er tiang. A dolekoi er ngii e Udeled Diaz a. Me a ungil kohi. A tia kid. Ngar er ngii a ta el uaseng blood money. Merselasech el udoud. A lsekum ke mlo ua a Merikel champion er a human rights me a human trafficking. A lsekum a rechad a ouslave er a rengalek e abuse er tir, e meruul a factory me ng olterau, me aikang e rullii a chad el mo merau. E kau a mechar sel tekoi. Ungil a rengum, ungil mechiuai. Sei kid a dilemma el bo raise er ngii a rebek el chad. Me ng a dolekoi er ngii a sei tekoi er a rolel tia el udoud a se mle ungil a rolel. Kau ke kongei el menga mekngit a rokui, ke menga, ke kongei el mo menga el rechorech el kall. A kuk de. Ng diak, se dimlak el rechorech er ngii. Uaisei, ng diak, ng di osisiu el tekoi, Udelei. Le kau a oker a sei a lsekum ke songerenger me te meskau. Regardless el se ngera source er ngii. A kuk de mekekerei, Udelei Diaz, a A delak el mechas a blechoel el mo salii, diak mo ngar er a, diak mo ngar er a, diak mo ngar er a orechel el kall. Le ng tomellau. Me ng sei a kuk tekoi er a Belau. Okay, ka hal el kluk. Kesongereng. E ngka el John Doe a mla serve a temel, e tuobed er a kelebus, e mei me ng ngelekek me ng kiei er a blai. Ng di ng mlo er a chei. E merekong e mirrechii a kmal ungil el ngikel e nguu el mei me a ki omengull el ongalek. Me a issue ngke kid el chad el diak el tia el kall. Ng di a issue a mlo se ngka el mlo er a chei e mirrechii ngka el ngikel. Ng rullii tia el ngikel el mo mekngit el kall. Ng diak. Ng ungil me ak mla dulii sei me ke mo medengelii. Okay. A investment a ngar er ngii a cheral. Uaisei me a rechad er a beluu a sei. Sel ta er a tekoi a kmo se, ke lebo omengibes a tekoi el mekngit a rolel. Le ulak melekoi el uaisei. A Alan Seid, se a mle introduce sel llach el ngar er a ngklel Pachinko. E siliseb a $125,000. E sei kid el udoud a remember er ngii. Oi, tirke el ulemtok er tia el pension plan me aikang a ousbech er tia el udoud er a gambling el rescue er tir me te betok er tir el Catholic me a Protestant. Tia kid el udoud er chelechang a mlo rescue er tir me le mlo sebechir el ousbech er ngii el pay aika kid el ua ial. El bring in, bring all of them a PCC el mo er a program. Me a uchul te mlo er a pension. Technically, udoud er a, se te telkib el uliit er sel locha er chelechang el negative 3.8 er a bek el rak. Ng di ng merek a president el issue er a check el 3.8 million mo kumer a pension e ng dirk er ngii a ngelsengesel el daitang er a 250 el million. O, ng di tirka a kulekoi er ngii a se tia el udoud er a casino, a pachinko, a ka tia. Oi. Te di mlo mechekl el chelid er tir e merekong e ousbech er tia el udoud. Ng ngar er ngii a ta er a obekuk e Mister Diaz. Kmal chedal a chelid e kmal ungil a Kristiano. E a kumerang er ngii e. Le ng kau a mlo mesaod er a chad el mle kelebus e ko kmal a belsel. E a chad e Mister Diaz e mlo er a telemall e subii a subelel. E mo olengeseu er a rebebil er a chad a ungil chad. Me ng tia kid. Uaisei, e. Me alika kakerous a llach me a chad. A chad el tolemall a telemall e diak a rengul e di melemolem, melemolem, ngke kired el di osmerii. Ng uaisei. I agree with you. Me ngak a oumera er a reform. Le kuk kid el Kristiano, Udeled Diaz, a sel lsekum a klaumerang a ngar er ngii, e ng ngar er ngii a techellem el mo ungil. A kulekoi er ngii a olengit er a rechad er a beluu a se lak bo mengibes er a tekoi el mekngit er a rolel, a mekngit a rolel, a lechub e ng diak modengelii. Le ke mo kongei, e ng mo dibus a blim me a chetemem me a beluam. A lea tiang a struggle er a beluulechad. A tonari er kid er a Hong Kong, me a klou el Sina, me a Taiwan. Te chebuul a rechad e Mister Diaz el osiik er a freedom er tir. Sel freedom a kot el klou a ultutelel. A uchul me ng dirrek el soak a government a make sure a rechad a selbechakl. Lak bo mengibes a tekoi el kuk kmal imis el cheroid, kid el rokui el kakerous. Ke medengei el mo er a kletengel a taem er a lkumes er a communist. Ng mla mo mera er a communist system. Le ka mo omes er a Merikel a uchul el chad te meleseb er a bitam le ng freedom. Freedom. Oi. Me a llemeltir, ngak a llemeltek el protest, me ak protest, e mo oltomellii a stoang er a techang e durur e mekoad er a rebulis. Le ng freedom. Okay, ng di lak answer. O, ka bong, ka bong. Okay. Ng diak, te mla tomellii a, kuk mlo ngar er a omel a lak, kede di meruul er ngii el tekoi. Me tia kid a kulekoi er ngii. Le chelechang sel, a tia el mainland China, el communist, se er a bo loruul tia el Beijing, a tia el Shanghai el mo super city, e. Uaisei. Through chapter. Te kmal di ngilai a udoud el mo er a hillside er a outside er a city, e mekedechor a tela el thousand apartment. E merekong e me merous a kiis el mo er tir, tia kid a blim. Me te merael el mong, e tir a develop er tia el Shanghai. No question. Le ng diak a chutem el belongs to an individual. E? A Sina a omeob a udoud. Uaisei. Oi. Print a omeob a udoud, e melasech a udoud. Me tirka kid el remuul a ikakid el apartment, e merekong a rechad er a Sina relocate el mong, e merekong e tir a develop er a city er a Shanghai. E ng mo dirrek el ngar er a uchul me te omesisiich. E Merikel tirke el olab a udoud a chemings a llecherir er a takai, labor, me a cost of doing business, e kmal midokl el mo er a klou el beluu er a Sina. A kulekoi er ngii a process el uasei, less headache, less explanation. El a kede dirk mo meruul er a ngerang, tolturk er a beluu. Me te mei el mas el meririau er ngii, me a rediak a skulir, me a diak a formal education er tir, e mesaod. Revolutionary, e? A revolutionary. Kau, kau a mla mo di le a rules er tia el uasei ng diak a kol e tirka el beluu. A dale, ko mes, ka di ko mak a di ko raise sel issue e ng mo uaisei taem. E le sei kid e, oi. A sel high income country. Uaisei. Uaisei. Se mle soak el touch er sel uasei a Belau a high income, me te mla graduate er a betok el grants me a rokui. A tia el bla ledel a president me a minister el uasei kede ua bo dongil el omes er ngii, e disprove er ngii el tekoi el uasei ng diak el sebechel el uaisei. Uaisei. Le kid a ultuil er a sechelid er aika el grants me a ngeso er a outside el mei. Me a, and I think ngak a agree. E Belau a income er ngii a is misstated. Uaisei? Le aika el grants me a ngerang a kilungii a GDP, e per capita e ng kilungii, e di mera er ngii a income er a chad a dimlak lebo er bab. Me ak di kuk aika mo technical terms, e ng di soak el di dulii sei kid e. Ua di diak el sometimes e ng sebechel el di one el chad a throw 20. E kmal mesuk er a klou el udoud me ngike el mesuk er a kekerei. E a average a mo er bab. Me ngike el tosiik er sel mei el uasei ngera a kid a sel kora average me ng. Omdasu e ng kired el clean up er ngii el ochur me ng. Di ua aika el cheral a chutem el metemall. A chad a ngar er a outside e mo kuk a cheral a chutem el tomall a delengcheklir a rechad me ng. Ng betok, aika betok el sebeched el mo kau a kai. Ng di tir el confuse er a, sei el mo lekoi er ngii, mo diak el understand. Ak kmal enjoy er tia el talk show. Le ng rullak el omdasu. Yeah, yeah. Oi. Ungil a ta er a koi. Oi, e aika el dosaod a diak a necessary, that's what we should do. Uaisei. Ng di, discussion. Discussion, me kede address aika el issue. E a most important, kemiu el chad er a beluu, kom orrenges aika el, ak merumes er ngii e ngii a oltobed a info. Oi, e kemiu omes er ngii el uasei a chelsul a medal me a facial expression er ngii. Ng chad el sebechel mesaod a tekoi er a tekoi el buai el dechor e ng diak el bo de meruul er ngii. Ungil a bilel me a osengel me a teletelel. Aika kid a important el kirek el omes el chad el mo senate, el lmuut el mo senator el omtechei er kid. More likely ng locha mo er a Washington DC el mo face er tirke el betekoked el chad el omtechei er kid el mesaod er a tekoi er a compact. Me ng diak di domes er a skulel a chad, kede orrenges a tekoi el lolekoi. Diak di dorrenges a pronunciation er a tekoi, a words el lousbech, kede dirrek el uasei tia el tekoi el losaod er ngii meaningful, ng ungil el mei er a klengar me a klechad me tia el beluu er a Belau. Aika kid a important. Diak el eou er a mla se ngka a chedam, ngka a sechelim, oi, diak. Me a lechub e ng in-laws er kau, diak. Morrenges aika el tekoi, a kumsa hard time, oi, e ngii a mesaod er ngii e kemiu omes er ngii. Okay. Me aika el tekoi el kumet el mo er ngii er chelechang, aika el mla er a chad er a beluu el mei me ak met el mong, e merekong e omes a chelsul a medal, omes er ngii el uasei ngkang ng dirk dai job. And to me, until now, ak omes er ngii, oi, ng diak el back down. Oi, se betii el mong e merekong e ng olbedii a home run. Okay, te lmuut el mo er a Mark Rudimch, ka bo senator. Sulang Udelei. El a sel, kede ngar er a se kid el high income country, e. Me aike, kid a medek el mo cheral a chutem el mla metemall, me a lechad a osiik a tekoi er a chutem me a delengchokl. Le mo saod er a communism e Mister Diaz. Ngak a oumerang e Mister Diaz, se ng ngar er ngii a bebil er a kloklel Belau. E kloklel a rechad er a Belau el rokui. Ai. El tabesul, me a uai a ungil olekerodel, a ungil omekuul, a ungil park, aika kid a kirel ngar er ngii. A Belau el rokir. Me a access er kid el mo er a daob, me a rael. Ng ngar er ngii ikel ua communal property. Sei kid a kirel ngar er ngii er a beluu er a Belau. Uai a ngar er a mong e Udelei. Kid a, kede ngar er a Oreor a debo desesor er a, kede medek mo er tia blil beluu, e kede medek mo omes er tiang. Te mo mengull, e mera el mo er a Ngchesar, mo er a Melekeok, mo er a Ngaraard. Sei kid a soak el omes a beluak el uaisei. Ng ngar er ngii a omengull, me a rechad a ngar er ngii a techellir el rokui. Me kede kausisbech a kausisechakl e kasebechakl. A kumdasu e ng kmal klou a ultutelel. Ng blil a ngerecheled. Me a chad a kuk diak el bel mo merdeked er a ta er a chad el kuk sebechir el mo dibus el kuk lenguu me ng di lorael el mo di chimo el er tia el beluu. Sei a kmedakl er ngii, tir el omes er ngii. E ng soak a chad el uaisei a Hawaii, Udelei Diaz. Ng soam el tobed e ng variety of cultures el kakull e kede mes sel aloha spirit. Me a omomekall e ng meskau a techall, me a kam mla er sei me ng uaisei. Kot el ungil el tel. Ng di mera el mo mekngit e Mister Diaz el ng sel last el kbong. Te kuk di mekesai el sebechir el afford el mechar aika el basio. A mla dmaut el mei el rokui. Me ng kot el betok a re homeless, me a rechad el metacherbesul me a mla mo ileakl er a government er a welfare. Ng diak el soak el omes a beluad er a beluu er a Belau el mo uaisei. Kede mo moltoir a dala, dala, e obulii a beluu. Me ng mekngit a lebo el 10,000 a muul, e 100 a ungil. E sel mo omes er a Maori er tia el beluulechad me aika el betok el Pacific, di mera el mo uaisei. A uchul me te mla cheral a chutem er a Hawaii, a rechad el ngar er a outside, a lekot el foreign investor a ulengasech a cheral a blai. Me ng diak a rechad el sebechir el afford, a chad a oureor el three jobs. A kulengit er a rechad er a Belau el uase mo orrenges. Ng diak di mo orrenges a dala, dala, me a rechad el di oldidiu a rekong el omes er a tekoi er a uchul me a ngeraklel, e mo omdasu el uase ng uaisei. Le kired el mo omes a delengcheklel. Kid a sebeched el tuobed me a parking lot er kau, Mister Diaz, e otobed a barbecue grill, e barbecue, e dengchokl. E enjoy er a Maori er kau. Om ngar er a Hawaii, ng diak el sal sebechem. E ng ngar er ngii a zoning me a rokui el llach, e kmal betok e mla mo kosokodel. Obo er a IAEA, a udelel e ng kmal telemall. Kmal mesei kede mo mekngit er a rengud er a rechad, me a ua a Hong Kong. Kid a Belau a diak el kirel mera el bedul a ua ikei. Ng kirel mededaes. E me a rechad a lemei e te mededaes el ngar er a Maori er tir, oldingel a rechederir. Kede mla mo ngii me a hurricane, e. Me a uchul me a rechad a osiik er tiang, e sei kid el selbechakl el delengchokl, mededaes, e ungil a cheltel, e ungil a debel. Ke mla dulii a tekoi el brings this question up. Yes, sir. Ke uasei me a rechad a lemei. A migration out a three times more than in. A tia, ak melekoi er a brain drain. Omomdasu a chad el ngalek er Belau er a mo nguu a skulel a soal mei er Belau me mesuk a 3.50 an hour. I don't think so. E ng a rengelekek el terung a ngar sei kid el omuchel. Me ng kiriu el chelecha el lsekum ke mo, ak kmal olengit el uasei mo osiik a chelduchulel. Ak sei a dengar er a Olbiil er a Kelulau ak meruul er ngii, e ng dimlak a chad el oumerang, ak uasei me lak dultuil, the switch el oitii, kede nguu tia el natural resources, e sebeched el nguu el smisichii a economy er kid, e lak dultuil er a tourism industry. E chelecha el taem kede ngar er a chelsel. Ochoi. Me de concentrate er tia el tilapia er chelechang, a uasei, me kuk telkib el olengull a reef fish. E diak a chad el buy that. O, kasi a food security important. Me de concentrate a natural resources. Me kmal olengit el uasei obong e bo part er sei kid el uasei kede develop er a beluad, el olab a ikel ngar er ngii er kid el beskid a Rubak el Dios. Uaisei. O. Ngak a agree, ikel balance, e. Ikel balance, ngar er ngii sel optimal balance, me uasei kede ousbech el klebechel. Ng kuk diak de sal abuse er ngii el ngelakl el mo. Kuk bo doksonges, kuk bo doltuil er a import instead er a omekeroul er ngii er a beluad. Uaisei. Le ngar er ngii a ta er a tekoi, Mister Diaz, el chad el melekoi a se te uchul a chad el songerenger, mo diak loterau a market er ngii. Me te songerenger e chebuul, e. Ng di se, Mister Diaz, a ua el kora auanai el tekoi. Ke mekerang a olterau a kall e mad er a kall. Me ng soam ng diak el mo try, ng diak el kall me domengull e dolii. Ng auanai el tekoi, e. Alii, tia mla medung, me a rechad a kmal oldurech el uasei, ng dikea el mo try a makit, aika el makit a kall. Me a kuk lak el mo try, me convert el mo nutrients er a bedengem, me survive e de bo er a next, e dongiid a global economy el improve, e de lmuut el bak el mo er a game er a keizai. Ke mekerang a om revive er a economy? Ka beskak maybe one or two. E le tia a reality. A Belau a iungs. Ultuil er a United, me aika el bebil er a airlines, me a diall. Ng ileakl el beluu. Ngera el keizai a de part er ngii, instead of di ngar sel receiving end er a tourism me a imports. Sei a reality er a Belau. Aika el rekot ousbech, rekot mera el stimulate er a economy, le aika di temporary fix, aika di band-aid. Ng diak sebechem el kurangk er a keizai. Le aika el ngar er a Merikel el mei. Excuse me. Me ng sel dotokotok er a keizai, aika ngar er a major league. Tia el keizai a uchul me ng remurt, aika el kid el grants el betok er ngii a diak moes, ng di kmal meklou el CIP, me aika el ngeso er a sechelid er a Merikel, me a Siabal, me a Taiwan. Me ng kirir a rechad el mo medengei el kmo se tiang a diak el playground, el even sandbox, el omdikl e mei er ngii. Aika a kldachelbil a president me a staff er ngii el mengai a grants me a ngera el olsiu e improve er a CIP. I mean, aika el improvement er a infrastructure er a beluu er a Belau. Of course, kede mo melai a loan el melai er a cable. Aika kid a source er aika kid el ureor. Ua ia tia el water and sewer, a bo mle ng di se loan, se tiang a self-paying loan. Me ng kired el diak de careful a dongedecheduch er a rechad er a beluu el uase tia el keizai a ua el game el di mera el mo lotok a quarter e ng mo start el mekesebakl a light er ngii me a lechub e ng sound er ngii e ng mo ureor, ng diak el uaisei. Le kede ultuil er a diall me a squad. Tia, om check er a Amazon e ng betok el klalo a diak lemei. Om check er a travel a mla stop. Okay, me lak mouchais er kemam aika kid el bek el problems me a telengtengil tia. A question a uasei, ng di ngesonges er a 23 million. Me kera Ak expect er kau el kmo uasei, kede dorulemii tia el beluu er a tuk, e export a tuk, or kede kiisii a oil er a Ngcheangel e merekong e melai er ngii el olterau er ngii. Le ng meskid a stable economy el diak lultuil er a pandemic me a lmuut el bebil er a problems. Me kera obo tia el ngesonges a udoud er ngii el government, ke mo osiik a udoud and how? Okay, tia kid a answer er a kid e. A 23.5 a mle klou. A uchul me a kuk a president a uasei kede nguu a loan e umer sei kid. Osiik er se next tela el pass er ngii. Possibly zero interest or very, very low interest. Mister Diaz, a case a mo er bab e mo er eou. Tia diak el sebechel el di mo dmu a sei a oil a mekekeis e ng diak el sebechel. Me ng kirel sometimes. Ke explore. A oil a ta er tir, ng di kede explore aikei. Kede melemolem el ngar sei kid. Le tia el kuk sebechel el tekoi el milkedmokl er a 20 el rak el mla me mong e. Ng di ngar er ngii a kuk challenges er ngii. Sel chimong e Diaz a sei. A ta er a adjust er a government, me mo sebechel el melemolem e sel critical services, essential. A dirrek el kirem el adjust er a expenditure side. A lsekum kuk mla mo diak a ngar er a oeau el mei, e kuk bo mteru el mengesadel er aika el tebedel a udoud. That's the equation. Ng diak el sebechel el di ng ua ngke kid el ngar er a bab me di medala. Me ng di kid el diak, kau di le medala. Me ng mo melsims a dala e mekerang. E lmuut el mong e ng di uaisei. Me ng, a lsekum a rechad a omes er tia el, de ngar er a chelsel a Olbiil e omes er tia el budget me a teletelel a urerel. Sometimes kede di mo orrenges a sei, beskemam, ng somam, e mesterir a kede klebik er ngii, me kede bo ledengelengel er sei. Ng mla mo meringel a omolenganget er ngii. E ng dimlak le, aika kid el dulekoi before a sei ng kired el kerekikl aika kid. A kuk mlo diak el mo orrenges e te mei me chelechang klebik er a bab e chelechang kede mekerang, kede mo osiik a ngerang el mei. Sei a consequence aika el actions er kid er a ideliseb. Ng dirrek el diak answer a question. Ke mo osiik, oi, oi. Chelechang ngak a omko a kuk uasei a rengelekek a songerenger. Me ak se mechilak e kbo er a chei. Me ak bong, ak di tir a kim, e merekong e ng mad el sangel, me a oruer, e? E kmal mei, e merekong e ritmii aika kid el miskebesang, e nguu el mei me ak ngiklii, domengur. Sei a solution to the question of how you gonna revive, me a lechub e tirka el ngklem me a delengcheklem a survive. That's what I'll do. Ak ritmii a miskebesang, e mo remuul a oruer me aika kid el rua kim, ngerang klel, e kmal mei me klterir a rengelekek. Me a question a se tia el ngesonges er a 23 million. Kede mo mekerang. Oi, mekerang om ikang. Om revive er tia el economy. Ka el mo soiseb er a our government. Me ng important el mo uasei er kemam el uasei, me ke mo mekerang, ngera ke mo rullii, ke mo ousbech a, ke mo meral me a taman e ngii olterau, ke mo merit me a tuu e olterau el mo er a outside. Le kumes er ngii kirel el mo ultuil a economy er kid er chelechang a mo generate a revenue el oeak a natural resources. Ng sel ngar er ngii er kid. Okay. Sel mo, I can answer that question, sel mo define er a economy el uasei, sel omdasu e ng mekerang a revive er a economy, ngera el economy a omelekoi. Ka sel economy er a rua tang. El uasei te mekerang a domecheluch er a government, e. Ng diak el beot el tekoi, Mister Diaz, le tia el government a ulemdek el mo klou, ng ko tia el vessel day scheme el mlo er bab, me a tia el PNMS, a mla er ngii a changes el mo er ngii. Me a tourism a mle soiseb, mla mekimed. Ng mekerang a dolekiis er ngii, ng tia el question el mo er a rebek el chad el rokui er a Merikel el mo lmuut er a Siabal el mo lmuut er a beluu er a Belau. Er chelecha el taem e ng diak a chad el oba answer er ngii. Ng meringel tekoi. Possible, maybe digital revenue. Kede osiik er a rolel a se ngera safe way er a implement er ngii me kuk part er a global market. E somehow e ke derive a revenue from it. Me ng betok a options el ngar er sei, ng kired el omes e ng di de sebechel a beluu me kuk lak de metemall er ngii er a. E ng betok a options el a teletelel. Ng di dirrek el soad el remind er a bek el chad a saling telemall a keizai er a beluulechad. Me ke mnguu sei kid el one el option el kau a choose er ngii el uasei how you going to revive the economy? It takes time. Ng diak, there's no magic pill el udelel di mo mei de kling mekerokl. Me we have to be very honest el mo er a public. There's no promise a se tia di diak de print a udoud. Me ng tia el challenge el mo er ngii di el chad er a Belau el chad el kmo a se tia se di kmo mekerang, ng tirka el udoud a mo medengei er ngii el uasei. Like, how do you do it? Me ng di, again, a ta er a first and foremost er kid el meruul er ngii, Mister Diaz, a make sure a expenses are adjusted. Me a rechad a selbechakl er a ikel sesei el udoud el olai, me a services a melemolem. E kid a mengiil er tia el taem el clear up a uncertainty er a COVID, me a uncertainty er a keizai. A di mla meloched a international, a Sina me a Merikel a kmal mesisiich. Mla change a dynamics er a keizai. So this is something new. Ng diak el beches, tia diak el, ak omdasu e ng diak el kede raise expectation er a rechad el mo uchul e te kede temall. Halekteli tiang, yes, sir. Tia kid a ko el mla mei, me el uasei, I mean, a note el mei el uasei. Ngka el guest er kau a diak el answer a question. E a question a uasei, how can you revive the economy? Hale quote er a candidate for president el Johnson Toribiong. Okay. Ak mle ask er ngii a osisiu el question el uasei, kau el mo soiseb er tiang a mekerang e revive er a economy. Ng di meskak a one answer. Ka bong. Marine sanctuary. Kede tomellii sei el lmuut el mo er a ngikel just for temporary e mesuub er ngii, ngii di el sebechel el mo melemolem a revenue el mei. Sei kid a kumes er ngii el ta er a effective el ng ngar er ngii er a debed me kede di tomellii tiang el tia kid el diak loureor. E merekong e olterau a ngikel right away, a skoki di te di divert a skoki er tir el mer tiang e oltak er tia el ngikel el, me sebeched el survive. Temporarily kede survive sei kid. Sei kid a mle quick answer er a Johnson Toribiong. Okay. Oi. Me a question el ko er ngii a, how you gonna revive the economy? How, Some, maybe some of the, oi. Revive, yeah, this is back to the, adjust the expenses. Secure a ikel rokui el essential services government, bare bones er ngii. Clean up er a ika kid el fringes er a government, ng bo lsal ngii a sesei el udoud, ng bla bechakl a government. E kau mo omes er sei kid. Tia el VD, a vessel day scheme. A le vessel day scheme a mlo er ngii in lieu of tia el PNMS, Marine Sanctuary. E ika kid el mo kmaiu a bebil er a techall me kede dirrek el mo omes er a techall el uasei ng ua teletelel. Oi, sei. Sel lebo er sei kid, e udoud a sei, a Belau a, its economy is contingent upon international business. Me kede mo er sei kid e ng ngar er ngii a kid el ikal tia el rokui er ngii a rechad er a BSCC. Me se mnguu a sel cable el mei, bo lsebechel a Belau, beluu er a Belau, mo financial hub el digital format. Se mentang, se mentang a techall el domes er ngii el uasei a sebechel el mekedmokl el ua Singapore me a Hong Kong. Aike kid a bebil a meklou el tekoi el a sebechel a beluu er a Belau el mo er ngii, e derive a clean revenue er a world market. Okay, me kung ua cable el nguu el mei. E diak a tourist, diak a Ng di ngar er a transaction business. Oi. A chimo er a help beskak a chimo, se mekerang e revive er a economy. Offshore banking. E a offshore banking er chelechang a mo customer er a PNCC. Le te mo mechar a diak el ua el di sel a ika kid el space er a tia el, tia kid el bla, set er a hub er a beluu er a Belau. Uaisei. E kora mo digital hub er a ika kid el financial world. Uaisei. Trade world. E a chimo er a kiriu el subii a internet gambling. Uaisei. Se diak a impact er ngii le te di ngar er a Sina me ker me ker, el di ua a shipping registry. Uaisei. A shipping registry a di fly er a bandera er a Belau, ng dirkak a ta er tir el mer Ngemelachel. Uaisei. E kid a mesuk a 4, 5 million dollars er a year. Uaisei. Oi. Me ng osisiu el mentality a kired el nguu el mesa tia el internet gambling el uase ka me de subii el uase tiang sebeched el tmingd a meteet er ngii le everything, ng ngar er ngii a kired el kudmokl le tirka a blad el beluu me ng kired el, ng di kede omes er tir el uase, okay. A bandwidth er chelechang el mo mechar er ngii er a PNCC is gonna be so great. Uaisei. So they make their money me ng sebechir el pay er a tia el RUS loan el oba. Okay? Agree. Me aike kid er chelechang a bebil er a teletael me a lechub e ng rael el sebechiu el oeak ngii e merekong e mekereklii tia el economy er kid. Uaisei. Temporarily, e merekong e kede mekekoi kid el mengiis a oil, e improve a lmuut el bebil, e merekong a tourist are slowly coming back in. Uaisei. Oh. Aike kid a bla mdung, kora mal ungil. Kede cautiously. Me ng mekera me ak lmuut el mo remurt el mo senator. Kora mal ungil. Ole, kora ungil, me se bo kora mal ungil, mal ungil. Oi. Ng diak, ng di kid er chelechang. Ng mla simplify er ngii el mo. Ng di kid el mo ngar er a senator. Vice President er a Senate, with all due respect. Yes, sir. Oh. Kot el meringel el tekoi el piltik er ngii er a kngar er a Olbiil er a Kelulau, a olterau er a uldasu. Me a meringel a dolterau er a uldasu. Tia el tekoi er a tilapia, kmo se a tia mekelid, e sobecheklii tia el chelemelled me telkib el olengull a ngii. E chelecha sel kisngekl e te ngar er a blil a Surangel me a lechub e WCTC el omechar er ngii left and right e mo er aika el restaurant a Huriping me te menga er ngii. Ng di ng mekngit el ngikel e ng diak doba el mei er a Belau. 95 cents a pound. Oo. 195. O, la economies of scale er a Huriping. Me ng kired, oo, ng kired el diak dosiik a se tia ungil er a Diaz, ng diak el ungil er a Diaz, e ngak a set for life. Ng ungil er kid me a beluu er a Belau el rullii tia el chelmelled el kuk mo sebechel el ngar, el lukel a klengar. Uaisei. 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 Se er a scientific, uaisei te bekikl er ngii el aika invasive el ngikel el mo kmal. Ng diak le ngak a mla Huriping. Ngak a mla Huriping me ak film er sel entire. E nguu el mei, a scientist a se tia kid, aikang a hybrid. Ng diak lomechell, ng diak longa ngikel, aika. E aika te mla mo er a mei, se mo er a klsebuul, mo er a ditreu. Ng di, ak melasem el convince er a colleagues er ngak el mo, I gave up. The last hour, te mo kodir, me table er ngii, me sei kid a kmo se ng diak, me nguu back to a committee, me ng ngar er a committee el mla mo merek a eai el rak, me a merek a eai el rak, e dirk medechel er a committee e ungil tekoi. Uaisei. Oo. Ng di ng diak a chad el soal ngii le ng because ng Diaz, diak kmal di Diaz. So, e mera el tekoi a kumdasu e le ng di mle ngak el tang a introduce er ngii, omko ak mlengesuseu er tirka kid el colleagues er ngak el mo part er ngii. Le se er a kuk se dorael el mo Huriping e te mle teim a se dorael e ak bo er a skojo e ng dimlak a chimo el show up. Me ng ua kiamera el mo ke. O, ak ua kiamera el mo me ak tuichii e me ak omekikngit. Ng di that's how the politics in Palau. Accept er ngii. Me ngka el Mark er chelechang a uchul me a mesaod aika el uase ng meringel tekoi a dolterau el uldasu. Oi. Me mekluut el mong aika kid a list of things that he wants to do. E sei kid er chelechang el bla ktelii el uase ngka a dirrek el meduch el osiik a tekoi er a kerruul, aika kid el bla kbasech el tekoi er a. Me a tir sel silver hair me ng dirrek el, a silver hair e senator a mla mo llach, se er a kngar er a Olbiil e mlo llach sel silver hair, me ng di ta el beluu el Ngatpang a ultebedii a chutem el mo er a silver hair program, me ng llach el medechel, ng di ng diak a mengit el tik er ngii me a diak a take advantage er ngii. E, udeldes tia a melekoi er a keizai, a ngar er a mong e ng ngar er ngii a kombalii el uasei ng dal me a tube el export el sebechel el melai a container er a bek el buil. E aki te mle try, tirka el chad el diak el sebechel. Le ng ua a chetemel Belau a kekerei. I see. A demand a mle klou. Me kede kuk mo mes a ikel sebechel Belau me a ikel diak el sebechel. Tekoi er a keizai, tekoi er a tourism, tekoi er a digital, me a tekoi er a resources er a ecotourism. Ua a Vessel Day Scheme, me sel kuk unity er a Pacific Islands, me se ng ngar er a todektak el rokui, ua sel a President Tsitris er a taem, me a, of course, a current President er a Tommy Remengesau el kirel a Pacific Resources er a tuna. Ua a OTEC, ua se bo mdak e collectively appreciate er a value er a tuna. Me sel scheme e Mister Diaz a klou a ultutelel er a actual fishing, me sel cooperation of Legal Islands a PNA. Se one, se kuk ngar er a tekoi er a tourism a chimong, me a digital highway el mermang. Me ng kumdasu e ng limited a options er a beluu er a Belau. Ng di kede dirrek el omes er ngii, Mister Diaz, a sei, kede mo kerekikl er a dolengit er ngii, e ng kired el dirrek el omesebechakl er a number of footprints el me hit er a Belau. E ng dirrek el omes er ngii a impact er a society, me a chetemel, me a debel, me a eltel. Me ng there's no magic solution, ng kired el osiik e balance, you're right, there's nothing perfect. Uaisei. Ng di ng kired el melebodeb er ngii, me kede omesebechakl er a rechad er a beluu, e di osisiu el taem e ke coexist, uaisei, e obengkel a international market. Uaisei. Sei kid a dosiik. A chimo er a kmal di ongtik el eko er kau, tia kid a mereched el solution el mo er tia kid el problem er a economy er kid el ousbech a 23 million. Uaisei. A kot, sel cable er chelechang, el expand er a capacity sel existing el cable er chelechang. Tia el babier a betik el lulsaod er ngii, so babier a betik. Sei kid a kot el mekedmokl, me increase er a capacity er a bandwidth, e sola e ngii a sebechel el soiseb a offshore banking. E? Me a tia kid el ngerang el registry, corporation registry, e? Uaisei. El ke ousbech a, ka di mo ua Toyota, e? El move er a headquarters er tir from Tokyo to Palau, e te pay a less tax over here. Uaisei. Okay, ng diak a negative impact er ngii, te bai meleng a apartment er kid. Oi. Sei kid er chelechang a denguu, increase er tia el, kede nguu sel cable el increase a capacity, e allow a offshore banking me a dirrek el corporate registry, el mei er a Belau. E tirke kid er chelechang a mereched el mo udoud e diak dongit el years. Uaisei. Te di soiseb el mekedechor a building, me a lechub e te rent a empty el building, e merekong e remuul a headquarters er tir el klebokel e ungil building. E merekong e sel udoud er chelechang a diak a impact er ngii, ng di melemalt el tmuu er a finance el environment er a Belau me ng kmal mo ungil a selbechakl. Uaisei. Bo lsebechir el mei. E sel capacity, Mister Diaz, a ngar er ngii. Sel number two el keber el olekoi er ngii a sel kuk reroute er ngii me melemalt el mo er a Merikel. E kora release el mo er a Guam hub, me kuk el bo el backup. Uaisei. E ng sel experience er a Saipan me a BSCC a olengit el uasei me kudmeklii tiang me bo er ngii a backup just in case me te kmal tia mo lifeline er a economy. Me aika process, a rechad a kmal mo er a Mister Diaz, me aika process el step by step el doruul. El a tekoi er a marijuana a ta er a mereched el klou el udoud, ng di ng betok a me bo modengei el uasei sel marijuana, federal government of United States a diak. A prohibit er ngii. Prohibit er ngii. Ng diak sebechel soiseb er a beluu er a Merikel el. Di state law. O, a state law er chelechang a sebechel send er ngii el mo er a Colorado, let's say. E ng di airport, federal airport. Mekerang, e se msiseb er tia el airspace e ng mla mo kloklel a federal, mo. Me ng betok aike kid el telengtel, ng ungil el udoud, tirka el politicians el remurt el mo president, me a mo er a Olbiil er a Kelulau, se marijuana, marijuana. Ng lmuut el kmal mo ungil el olengeng er ngii, oi. E msuub el uasei a federal government er a United States a diak el kengei tia el uldasu. Oi. Certain states er a beluu er a Merikel a, no, yes. Well, a mo ke east side. O, ng sei. East side, west side, e east side. O, me ng betok aika kid el techall me a lechub e ng uldasu er a ungil el keizai me a kerruul el mei er a beluu er a Belau. Uaisei. Ng di ko mo ungil suub er a uchei er a omelau. Tia kid a dengar er ngii, Mister Diaz. Le ng diak a chad el soal omtok, kid a soad a ungil. A di dekerekikl er ngii a se bo ungil mesang. Eyes wide open, a bo mosiseb e mo er ngii. Le ng, again, ak bek er sel uasei tia kid e kede orreched er ngii e mtemall er ngii er uriul. Uaisei. Ua tia el tekoi er sel kmal spike el kmal mo mera er bab, e sel ngii mercy, e kede bai sel kmal temall er chelecha el taem. Me ng ak mo understand er a diversify er a market. Ng diak el sal betok, ng di diversify, me ng selbechakl a betok el chad. Ng diak el sebechel di chimong a ungil a rest el bo longerem me ng abunai. Oi. Te di betok er a keizai. E ka kudengei el uasei ke mengilt el ka mellomes el chad, ng di tia kid a kumes er ngii. Ng diak el sebechel. Me ng diak el sebechel, oi. Ia, ka di betok a question er a diak mo ker, me a uchul me kede melemolem. Oi, ng diak, ak kurrenges er kau, e kmal omtab er kau, e omes er kau. Ka mellomes el chad, ke mellomes el chad. E ng di me msuubii a tia el kemam el uasei aki kirel ker. Le ngar er ngii a taem el ke mengedecheduch above our. Ng uaisei. O, ak above. Aia mera sei kid e udele. Ke mo diak kim understand er kau. E a lak kim understand e aki mla sei. Ngke diak el, o. Uaisei. Me ng readjust yourself, e mengedecheduch er kemam el betok er kemam tirke el dula sei ng diak a techellam el tuobed er Belau me aki, e kemam a sengkio. Uaisei. O, me ng diak a kmal sebecham el comprehend, me a lechub a ki mo understand a tekoi el molekoi, even though ng ungil tekoi, ng di kemam a lak a skulam el sebecham el analyze aika el tekoi, e mo meringel er kemam a understand er kau. Even though ungil senator, e aki, ngak a understand er kau. Uaisei. Ng di te betok el chad el meruul aika el questions a diak el understand. Uaisei. O, me ng diak a sel mo saod er a tekoi, lak bo er a doctrine, sel lower yourself down el mo er a tirke el uasei ng ak mle drop out, o, me ng diak sal kmal medengei terms el mo ousbech. E ke mengedecheduch er sei kid el level, so we can understand you. Ng kmal mesaul a kloklat ke Mister Diaz. Ale, ak kmal aia mera el mo er a chad el bo diak el understand a tekoi el kulekoi. Uaisei. Di ak dirrek el olengit el uasei, bo mungil el orrenges aika el tekoi. E lak mo understand e mo kirel mo beketekl el uasei ng ngera uchul me ak mle yes, me ak mle no, me a uchul me ak mlo kmu tekoi. Uaisei. E ng blechoel ngar er ngii a uchul. Ia, ng mera el Mister Diaz, meringel a kau a kuk meduch el mengedecheduch. Se me di ngua mai ke mengedecheduch er a, e a chad a understand er kau me a uchul me te blechoel olengit er kau el mo mengedecheduch er a buai. Tia kid. Tia kid. O, tia kid a. Ngka kid el Jenny B, sel bo ledechor er a seked, e longitakl. E ng chuiuii e tia el crowd. Oi. Ng chuiuii el uasei te rua ta a dengchokl er tiang. A lsekum e mlo er a old age center e mengitakl, e ng diak el bo longitakl a rock and roll, mengitakl a ikel derebesiil. Oi. Me a meringel e mei. Me a meringel e mei, aike kid, oi. Me a kulekoi er ngii el tekoi a mla sei. Mo nguiu er kemam a resengkio, el uasei betok er kemam a dimlak kim tobed er a skuul, me a diak kim understand a bebil er a terms, or most of the terms that you use. So please bring yourself down a little bit and talk to us. It's important for us to understand you. So we can vote for you and proud el uase kom mtechei er kemam el understand a mentality er kemam. A dang. Me ak kmal beketeklii a tekoi, Mister Diaz, I hope ak kmal simplify er ngii el mo er a sel point. Uaisei. A beluu er a Belau a kirel el mo understand el uase ng mla change a beluulechad. A COVID-19 a mla oid a ferel a keisai er a beluulechad el rokir. Ng ngar er ngii a ngelsengesel a budget er a klou el government er kid er a 23.5 million. Ng ngar er ngii a ngelsengesel. Me a kulengit er a rebek el chad er a beluu er a Belau a se kede me bo dekerekikl er a usbechel a udoud me a tebedel a udoud. E dorecher a delengchekled, di kid el mismo a test er a delengchekled. Le government a there's no guarantee el uase tiang a beluulechad me a keisai a mo ungil me a lechub e ng metitabechel e mo chubel a udoud er a beluu er a Belau. Le Merikel me ng dirrek el struggle. A rechad er a beluu er a Merikel me te kmal struggle, e omeob a udoud. I see. Me a sometimes e udele bias me a rechad er a beluu er a Belau a dirrek el kirel el mo er ngii sel sense of, be kuk bebeteng el mera el klemerang e mesa tiang. Me ng kired el prepare el kirel a mekngit a eolt, me a ringel daob, me a rokui e kuk mo er a mechilou, e lak el omes er ngii me sel kuk el bo el kora meus, e kede kuk tobed el mo er a se mekera dorecher er kid. Ikel ng tekoi er a hotel me ng di bechachau. A kot el mesisiich el hotel er kid er a PPR. Ng close me te kuk omak e mengiil el mo sel ungil e kuk mo open a chesmerir el welcome er a tourism. Me ng diak el di tia el dengar er ngii, Mister Diaz, a sei a answer. Kid el rokui el di kired el kerekikl tia el teletael. Le ua PPR me a ua PRR me a Palasia a diak el sorir el close er aika el siobai. Ng di because of circumstances beyond their control, e ng kirir el mo uaisei. Me kid el chad er a beluu, me domes er tirka kid me a rechad el ngar er a medal aika kid el tekoi er a ureor. E dirrek el bo dekerekikl el ua tir. I see. Sei kid a klou a ultutelel. Of course, aika el tekoi er a mosiik er a kurang er a keisai, a bek el sils el dosiik. Di er a taem, e me derechebesul, el ua aika el meklou el kombalii, a rechad er a meklou el beluu el orurt aika el siobai. Lomes me tokang a tires, me lechub e tomak, e mengiil el mla mengodech a teletelel a beluulechad el rokir. Ng diak a skoki el mei. Beskeng, sei kid a kirel a rechad er a Belau el mo king a skuul er ngii me lechub e te mo melechesuar. Bo melechesuar sei kid el kot. Le ng diak a chad el mei me sei kid mo merous, ng diak, a di ngar er ngii a negative 23.5. Sei me ng dirrek el ngar, le de louchais er a rechad er a beluu. Me ng kede mo raise expectation er a rechad. E diak sebechem el deliver, me ng mo mera te mla rengrir a rechad. Sei kid a kede, a ngak a mei me tiang el warn er a rechad el se bo mkerekikl. Le ng diak a chad el olab a answer er sel taem. I see. A le Merikel a merous a udoud, te mla oseches er aika el bebil er a bank, me kuk mla mera el ngar er ngii. Ng diak se kumes er ngii, ng dirrek el politics. Le sang a Trump er chelechang a sel stimulus a obengkel a babier er ngii el mo uasei, congratulations. Uaisei. E tia el Bank of Guam a ngike el president er ngii a ngike el owner er tiang er chelechang a dirrek el governor. E a next question a se, ng Democrat, ng Democrat. Me a le Democrat a mekera. Ng mla oseches a ududir a rebetok el chad el recipient er sei kid el stimulus el siliseb er a Bank of Guam. Ng di kemam el siliseb er tia kid el Bank Pacific. A kora mla diak a question. Diak a sel, a mal pro, mal to, a film. Me ng all politics, mal all politics. Unfortunate politics, te mal. Ka, a lsekum ng mo er ngii a ongit el uasei le tia kid a dengua el deuring, me kid a bebil er a babier el mei, they really want to ask questions. Ng ngar er ngii a ua liluches. O, ng ngar er ngii a kid el ngar er medad a bebil er ngii a kumes e ng diak el bo ltobed, ng soak el mo dmu er kau el kirel a uchei er a bo. O, e sola e ka sebechem el mong, a lsekum a ongit a mei ak di. Please. O, ng di. E tia el mei ak di me ouchais a sei a mo, o, ia, soak el me affirm, confirm, o, soak el mo. Le ng kirem el slow down el mo er a buai. Uaisei. Ng kirem el slow down el mo er a buai. E a lsekum ongtir a chad er a buai a mo uasei, please, tia kid, mkellii sei. Uaisei. Mkellii sei. Mkellii ongtemam el uasei. Sel mo, me mongedecheduch el melisiich er a solution. Uaisei. E lak molisiich er a sel negative. O. Okay. Mo mes, o, le tia kid a, o, a ulengsak mo, uaisei. Me ng chelechang a tia a chimo er a babier el uasei, lak mo mektakt er kemam, lak di mo mektakt er kemam. O, sel nguu tia tia el buai e mongedecheduch, e mo ouchais a ungil tekoi, me a bebil er ngii, a bebil er a ikel ungil tekoi er chelechang a rullemam el mo proactive er a, uaisei, o, a se mekerang a dorurt er a beluad. Me ngak a medengei el uasei kmal betok a tia kora controversial show, ng di ke mle decide el uase ng diak dolai a call, me ng mlo sebeched el otobed aika, ngak a tia el omes, question er kau. Ngak a medengei el uase ng dirk betok a ngar tiang. Me mkbeskau a line, me mtouch aike kid el bebil er a dirkak mtouch. Okay, e solang e ka mo lmuut el mei on me. On me. A next el omei. Open a line. Oi. E merekong e a karau er a expense er kau. Ng di important el kemam el voters a mo medengei a tekoi el mo saod me a tekoi el mo lekoi. Okay. Me ng sel singiltii sel sils el soam el mer ngii, e merekong e open a line. Oi, open a line, e ke call er a email da. E merekong a se aki kora oingerang e ngak a instruct er tir el uasei. Le ngak a rirellii a osisiu el tekoi el mo er a Risong, er a Tarkong. Oi, sel second round er ngii a bla kbo er ngii because ng important el ikel tekoi el losaod a kirel el mesaod el ungil el mo er a beluu. Okay. Me ng mle kbeskau a line me ng touch a bebil er aika kid e merekong e bo dongesii er kid tia el approach er a 2 hours. Uaisei. Mr. Diaz, a sel tekoi er a, ngak a lmuut el mo melekoi, Mr. Diaz. Sel bitang, ngak a ulengit a Klaus, se kmal me bitang. Me ng, oi, ngak a lmuut me ak mo olengit a sengkio. Ng di diak a sebechek el di mei me di kulekoi a soam el orrenges. Di kulekoi a klungiolel a tekoi. Ng dirrek el ouchais er kau el uasei, alii, tia kid a dirrek el kiriu el kerekikl er ngii. Ng diak el soak el bo luriul e bo uasei, ngera me ke mle medengei e dimlak msubedemam. Oi, kemam a betok el remurt, te mo betok a remelekoi a sorir me a rokui, e di ungil e ng diak. Ng di ngak a take er sel risk e Mr. Diaz, uasei, kid a diak dolsebek a rengrir a rechad. Ke kau a mla msa ngelekem me se bo kuderchal el mastang, kede uasei, lungil ke bo msorou. Diak mo meketakt er ngii. Kau a se bo msorou me kerekikl e mo oltirakl er a llechul tia el beluu. Alii, ke mo kerekikl er a pedestrians. Ngera contingency? Ngera me a bo dolekoi el uasei alii ng ngar er ngii a llach me kede mengull, bo msorou, bo mekerekikl er a omengit er a udoud, e ng mekngit el tekoi, me a omeketakt er a rechad. Ng mlo mekngit er a oingerang. A lsekum a chad a sei, tiang a hazardous, ua ia spray, ke mo spray er a blim, me ng di tiang a sei hazardous to your health, a lsekum ke inhale er ngii, le ke mo er a medam. Sei ng mekngit el tekoi. Oi, ng ngar er ngii a klungiolel el mo spray er tia el blim me ng mla er ngii. Ng di ng ngar er ngii a teletelel e ke ousbech er ngii me omoltaut er ngii. Sei a kulasem el oltobed. Sei a represent er ngii. Ng sebeched el sumechokl a rokui el tekoi el mo ungil, ng di ng kirem el kerekikl, okiu a llechul, okiu a process. Sei kid a soak el dulii, Mr. Diaz, le ng betok a blacklist, ua tia el, ua ia omtok me a abstain me a yes. A lsekum ng diak modengelii a tekoi, e ke pull back e omes e warn er ngii el ika mo er a record, me a rechad a mo sebechel el omes el se mle make sense aika el dolekoi. E diak el mekngit, le obo er a ulaol e te sengkio el nguu, me a lechub e te sengkio el diak lolai er ngii. Me a sengkio a sel bechakl er a otemel a llach, sebechem el ochotii a uldesuem, e kede medengei el kmo te pass e te ultois a mo kongei er ngii. Ngii di bo luriul el omes a sei kid el concern, a obengkel sei kid el tekoi el mla merael. Di ua tekoi er a tourism. Oi, ng ungil a tourism, kuk di sal chengelakl e ng tomellii a beluad, ng tomellii a cheral a kelir a rechad er tia el beluu. Ng mukl a delengcheklel a rechad el rokui, tomellii a tekoi er a daob. A di ng blechoel ng ngar er ngii a cost er a tekoi er kong ungil. Me ng kirel se ng ngar er ngii a take it with a grain of salt. A sal a diak sebechem el di meletem el di uaisei e ke mo smecher. Me a lechub e mo er a klungiaol e ng beldakl, and then e ke rullii tia el beldakl el mo ungil. Me kede mekngit a COVID er a, sei a kterm, a lsekum ng diak understand, sei kid a kterm el olterau er a rechad er a buai, sei bo dekerekikl e dorael el bedul uchei. Di bo dekerekikl, tia el beluad a di chimong, e di kesed. A de metom er ngii ng diak sebeched el lmuut er ngii. E a next generation a mera el mei. E mla mo ngodech a kei, mla mo ngodech a skuul, mla mo ngodech a tekoi er a keizai. A library a ngar er a chelsel tiang. Me a rengalek a dirrek el kmal mellomes a kuk el lmuut el cheroid er aika el library er a beluulechad er a Ngeramong. Kmal klou el change, e Udelei Diaz me kede ko di ngar er a nglunguuch el kirel a beluad. E ng diak domeketakt. Aika klemerang a, ng teru ngerang a klemerang a mlo mekngit. A di de warn er a rechad er a se speed limit a 25. Lak mo ousbech er a internet el bully er a rechad. Lak di mo er a sound er kau, tomellii a di ngar er a tonari er kau. Lak di mo di er a rechad el omeketakt er a rengalek. Aika a beluu a ngar er ngii a llechul. Ngar er ngii a llechul a omerengmes me a omengull me a klaingeseu er a delongeled me ng di soak el mo kuk sei kid e olengit er a. But you have to understand the fact that there's a time and place for everything. Uaisei. Oi. E kemam a betok, diak mo 5 el rrom el mo 1 o'clock er a mo tutau me lokisiang a ngelekem e mo llach er ngii. Uaisei. Oi. Sei kid a. Ke mengiil el mo tutau sel ungil kora bek el chad a ngar er a ungil mood, e ka sei a, ka me ngar er ngii a cheldechedechak el mer kid, kemiu el rokui el ngelekek, oi. Sel kumes er kemiu me a terrekakl er sel ungil time. Timing is important. E kid a betok el chad el soad el olengeseu a beluad, me kede betok el chad el mo locha chimad e kaingeseu er a uldasu me a cheldecheduch me a ureor er a chim. Okay. Kmal mesaul. Okay, ngar er ngii a lmuut el bebil el soam el otobed el important el kid. Sel bo next, sel bo medolad e ng ua me a ngerang. Kele kid a lmuut el kmal mo bleketakl er a bebil a. Ng diak. Ngak a di olecholt er a. Oh, okay, okay. E buai, a Mark Rudimch, a Vice President er a Senate, has been with us for three terms, belkul a 12 years a merek. E sola e, we serve together. Kmal bright, e sola e, a tekoi el lolekoi a bebil er a taem, e ng mo diak understand. So, if you don't understand, mko er a obis er ngii er a Senate. E mo ker er ngii. E dirrek el remind er ngii le ng diak a perfect el chad. Remind er ngii el say, "You're talking above our head." Oh, please, telkib el lower yourself down er a tekoi me a terms el mo ousbech me sebecham el understand le ng important el kemam a mo medengei a tekoi el mo saod. Le kede mle sengkio er ngii el nguu el loia er a Olbiil er a Kelulau. Me kulengit el uasei a intention er ngii a ungil, ng diak a sebechel di ngii el tang e satisfy er kid el rokui. Le soam a diak necessary el uasei ngka kid el chimo er a chad a soal me a lechub e ng agree. E sei a process. Kede oeak aikei kid e merekong e rurt er tia el beluad, e tirka a sengkio er tir el mong, and they know they are subject to criticism. Ng ngar er ngii a positive criticism me a negative criticism. Ng di kal ngar er ngii el teblong e sola omes el uasei ng mekerang el address aikang. Me kede me er a ulebongel, me ng soak el di mle uasei me lak kau el ngar er a line, please, e lak mko, aki diak ki mo lak call, e sola e ngkang a mo lmuut el mei er a maybe sometimes next week. I'm gonna donate that to him so he can come here, e open the line, take questions from you, e sola e a show er kid a sebechel el mo address a kid el betok el issues, le ng diak el ngar er tia el government el ngar er a chelsel, empty government, mo er ngii a ngelsengesel er a ngar er a 20 some million dollars, e merekong e ngii a bekeu e willing el mo face er a government el diak a udoud er a chelsel me a lechub e ng ngesonges, e medengelii a rengul e mong. Me ak kulengit el uasei me domes er ngii, e sola e deluut msa techall el mo senator er kid er a tia el 11th Congress el merael mei, e sola e ng ta er a chad el ak smiich a renguk er ngii el mer tia sei. Ng diak omomart, aike el bla mngar er a beluu a obeskak el rokui, diak dolak kol se ng di kau me ngak. Bekeu a rengul el face aike kid el medengei el uasei ngak a kmal dirrek el mle controversial e betok el tekoi a kudengei e sebechek el kmung, me ng di mle uasei open it between you and me. Me ng kemam tia el mlo through er a bebil er ngii a kora kmal harsh, me a answer er ngak a kmal tough questions, ng di mle able to answer each one of them to the best of his knowledge and ability. So, a lsekum ng ngar er ngii a tekoi el dilung el kora diak lungil er a uldesuem, nguu tia el question er kau e merekong e sel lluut el mei er a next week, e sola e ng mo sebechir el oker a question el direct el mo er ngii. A dang e sola e kora Michael ng msa me di mo omes er a okiak er kid e sola e ke mo lmuut el mei. Mister Diaz, ng kmal mesaul er a techall. E a di kuk simer e Mister Diaz, e ngak a mle mengedecheduch er a ta er a chad er a ngodech el beluu. Mle mengedecheduch er ngak el mong e kmo el uasei, ngii el chad er a, kom oltak er ngii el uasei ng chad er a ker me a uchul me ng diak el somiu ngii. Kora mlo nguu el mo tekoi er a race er a chad e. Me ng soak el sumechekl a record er a station er kau el uasei, ng cheleuid a uldesuel e ng rechad er a Belau a diak el uaisei. Rechad er a Belau a diak el, ng teletelel a chad a uchul, a uchul me a rechad er a Belau a mo omtok er ngii me a lechub e te mo smechokl er ngii. Le ngii di el chad er a ngodech el beluu el mei me a lechub e ngii di el kmal chad er a Belau a lekuk mlo metengel a osengel me a lechub e mlo rokui er a ta er a chad er tia el beluu. Naturally kede mo kmo se lak me uaisei. Ng diak el because ng race er kau, ng ngar er a kled er kau. Human nature. Kid el chad a diak el soad el omes a chad el omerabech er a ta er a chad, me a lechub e merreder er a ta er a chad. Di soak el sumechekl sei kid, ng diak, it's not because ng citizenship er ngii a uchul e a rechad a kmo sei, ng diak lolab el mo er ngii er tia kid, ng diak el uaisei. Di soak el sumechekl sei a kmo luchesii a uchul me ak mo mengedecheduch er ngii el chad el personally el uasei, ke kau a chelemid, ng diak el race er kau a uchul me te melekoi er kau el uaisei. Teletael el moruul er ngii. A rullai. El kora mo bakanistel a rechad, a uchul me a rechad a diak el sorir er kau. Ngii di el chad, me a chad er a Belau a bakanistel a chad er a Belau. Ng diak kim kengei er kau el mo uaisei er a ta er a chad. Uaisei. Diak mo er a rechad, ng diak lomengedeklem el mo uaisei er a rechad. E Mister Diaz, a rokui el tekoi el uai a rechad a meringel oumera er a daob. Mo meringel a daob, ng di a rechad a osiik a rolel e omes, e mo er a sel destination er ngii. Me aika dolekoi el diak domekdakt er a rechad er a beluu, di soad el uasei, me medorech er kid el kired a klemerang el ngar er medad. Me lak domekdakt er a rechad er a, ng diak domekdakt. Aika part el uai a bo lemeringel a daob, mo sesei a eolt. Ng ngar er ngii mo rokui el tekoi a diak di sel molekoi, ng diak el perfect, ng diak el, ng ngar er ngii a mo metacherbe, sel mo kuk merek er kid e kuk mera el bedul. Me kede kaingeseu el rokui. E ngak a oumera el uasei a rechad el rokui el mo remurt, me a rechad el olab a deruchall a sorir a ungil el mo er a rechad. Ng di ng kakerous el teletael a dokiu ngii, e ngar er ngii a, sometimes e ng meringel a cheral, sometimes e ng iasui. Me ng kakerous. Me a di dolengit er ngii, er ngii a sei, ng kirel kede mo omengull a uldesuir a rechad me a orrenges er tir. Ng di lak dochoit a ikel omengull me a omelengmes a delongeled, el bo dormall er a ta er a chad me a tekoi el mekngit el tekoi, me a lechub e ng kede mo physically kede mo harm er a chad, ng diak lungil tekoi. E a keizai a di ngii el kudmeklii. Me kede remei a ungil el chudel, a lsekum kede rullii a sel molekoi er ngii er a foreign investment, kid a delal a Belau el mo selbechakl e protected, ng betok a rechad el sorir el mei. Ng di ng kirel klebechel. Kede loiakiab er ngii el quota, e kora e sel ungil price, kid a mekesai el chad, sel reach er sei kid el optimal balance, e ng selbechakl a beluad, ng kuk diak de deteriorate er a ecosystem er kid. Sei kid a, sei a challenge el dosiik er ngii er a bek el taem. E ngak e Mister Diaz a kmal mereng a suliu me a techall e di ng soak el uaisei a chad er a beluu el uasei, kid a mle kaudengei er a desiseb er tia, se ng betok a ikel mo olab. Ng lmuut el betok el dirk medechel, el dirk medechel. Ng diak dolakol, me soak el uaisei a chad er a beluu, se ng diak dolakol, sometimes, e tia ketengek el mei, declare. Soak el otobed a ilechang. O, declare, me sel next a kid a kmal mesaul a Mister Diaz, me se kid a techall, me kede lmuut el mei, e open er a line. Ng di sel first el techall el mo er a Mister Diaz, le kmedei kmo ng sebechel olengames, e medei kmo ng diak el hold back. E kuk di a mla chedecheduch. Kede mei er tiang me ng ta el meserar se, and then, next, e kede Le bo dolai a dengua ng deviate er a taem a rokui. Me kid tia el di, kede mo allowed el mo mesa aika el issue a taem a mla e ng. E ruchika. Ak kmal mereng a sulem e Mister Diaz, e mereng a sulel a rechad er a beluu er a Belau el orrenges er tiang, e kmal di olterekokl er kid er a rubak el lorael er kid er a lomeklomes a roled, lomeklomes er kid el bek el chad el meskid a budech me dolemolem el bedul a beluu e meselbechakl er a bek el chad. I say, so help you God. So help us. Okay. This is one thing that I want to take this opportunity addressing. Kid a diak a, to me a Belau a diak el exist a tekoi el racist. Me sel kumes er kid a rechad er a Belau el mla mo soiseb el address er a uase Black Lives Matter, ng diak a business er kid. Le ng we don't have such an animal. So let's not address er ngii el mo problem er kid, le ng diak el problem er kid. Me ng a kumes e betok ngar er ngii a rebebil er kid el mla chemoit a betok el kired el meruul e important el kired a rechad er a Belau, e mla soiseb er a problem er a rechad er a Merikel, me el problem er tir me kiei el oba el ngar er a belurir. Ng di kid a rechad er a Belau a shouldn't even encourage er a rengeleked me a rebebil er kid el mo dechor er a tkul a rael el uase Black Lives Matter, ng diak el business er kid. Me ak kmal olengit el uase we have enough problem as it is right now er tia el COVID-19. Me mei me de concentrate er a tia kid el problem, e sola bo el ta rengud, e doba chimo el uldasu, e dongetmokl er a beluad er a Belau, me tirka kid el dolilt er tir el kuk mo chedal a 11th Congress er a tia el beluu er a Belau. With that, ak kmal nguu tia el techall e mereng a suliu el rokui, and may God bless you all. We'll see you next time. This is Alfonso Diaz. Bye bye now. Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo ua ngii. Me doutekangel el kudmeklii el mo er a tkul er bab, le ngerchelem e ngerchelek el omeliu er ngii. Ng uaia redil me a ungil ding, me ng diak el soam el mo meterkakl. Ka bo momtabe, le ometerekakl e ng kmal mo er a uriul. Le kora di, e a klebekelel, luchul e ke mlad er ngii. Betok a rechad er a beluulechad el kmal di mle mes er ngii. Te omibais er a chelsel, kmal di ourureng er ngii. Merredelel kirir kmal mo kerekikl, me ng diak de bo de mo tit, ng diak el soad e